I'm so. Me more me come here, but you can't walk first. I should call some machine. We can wear sa. Also, I can't know man penny for come on. My run you. It will not know about the power. You drink the yo. But I hope that's something. Don't know one my day. Now, when it get, one was say, you can't tell you my brother studio. Oh, I was ya. So we shall car what bon who would draw out the man no, and no Akoma what the man why ya diamond your power no. So when madam. Yes, many and pa. Na wow. I'm a answer because understand your friend is saying. Me go pambio. Sir. Emefe pa. The friend is saying. Marco, we my friend is or the car no be ma. Hey! Aha, would you have a casa gumda? Means you was a star, your friend saying. Or don't me the car no be ma. And now, or don't you, honey, and me and I. Me patch me don't know who feel. Who don't know what you know. Into Kotoba, I know the car in my wall. And you may pen be. Was it to or dom the car in the mount? Or dom the car in the mount? Yeah. It was the car in the mount and understand the bed you can come into a moment. Professor Mamma me papa. Abba, or dom the car in the mount is Stano, Sanya friend. Oh, I see. My young quay. Marco. We de nya bone bone kura ekuro meni abrantie bi awo ye fe na kwasipoku ne den enam no so a medi hu no eni na wo fa ase eye madamfo na ema medi hia akwasipoku timi hia akwasipoku no meni ne wo mienu na ya wo mienu no na eye ntokwasam na abusua so mo mpene so ene ade te na jata awale ne gu na na be de ebegu ana ware ni gu ye naja onoro fa ni we na me so me fa me we ana ye teto ntim nkwala me yenu no ekodi me maame ho na me so nyame adom me nya ba mama na be ye me ho ade na me ba estate house na me te ha nti nkwala me yenu ni de omo kodi me maame ho no nti omo maame ho panyini no awie school owie school no ana me frɛ wa kwasi pokui ana ka cho say panyini ya awie school na ye ne dey what me de minister bia me ka se me de ne ko school bia na me akwasi me anya sa enti sa afina na akola no awie school nti na abufuo e wo ho na me de me ka te ono krampo na ka te ko no ma amfre ni biem enti akola na so na nte ko ne papa na ase e wo ka chances da school na bo nti se ye nde wo se mu wo ska mo de mbekọ de a ene mo ase na me de me nka ase me wo ska me de wo be ko school. Hey, I pray from me no gina phone so be so am say ales nya abotre school no obekọ enti edidi mu ana me nwa yi so frɛ me say akoso school na akora na bɛkɔ enti one man maame bi wo ho na mkozu sumu kyerɛ man maame ne say da bi me ma akora kama say ensei na abi kura na papa ne de no kokoto adwuma mu na akora ne nsua na ode no wakɔbɔ yɔnkɔbɔ ne bi na akora na ba bɛsɛn enti me di wanim na me de wakɔ na makɔgye bosia e de amaw na de akora no akɔ school maame ne ka na msio mate nti ampa maame ne e de wose ye yoyo di manim e de ekwaje bosia na maame ne akora na mu kura na dade na akora ne ba ho na me ne kokwaje iska no e na me de toto niema na akora no e ko school nti di be na awotwe na mse da bi maame mfre boy na me sheda na mfre na mse akwasi na was me ko engagement bi wata no dumate nti me nya ka nti me so me ne kasa na me hu se me kunu so ba na me kate ko nti di be yi na me frɛ no na me se akwasi na akola no 87.9 FM ne ye ukuada obade na daroma ene ye midweek nyame ede yakosan de en aba asedem repem siedu ene ye de hye ne den kronkron no ene mo nyam ti ba bia wo bia no na wabomode anse obeka me ho na yetumi ede akoma mu nsam dwumadie no abrewo na se bia Facebook ena na wo hwe no a ene ye mo hu se ye nya haw kakra e wo ho ye ntumi streami emfa ye Facebook page no nti mo a mo hwe Facebook nyina traffic no ye direct akọ YouTube ai traffic no ye direct
edi akọ YouTube enti mo betumi ahwe no YouTube anasa TikTok enti momomodia na mo nhye ne nso emaye mobile Facebook amuntumi enhwe ewo ho agise YouTube enti no ye direct mo akọ YouTube Akoma 879 Akoma 879 Akoma 879 wadawroma wo hwa na wa subscribe yen page no na wa mia notification bell no so breso a you get notified na wa hwa ma foforo so atumi enya bi ahwe na bibi atumi aye kama YouTube enene mo betumi ahwe no YouTube Akoma 879 Akoma 879 yentumi streaming fa Facebook enuti ubehwe no ewo YouTube na bibia etumi aye kama pa na ubehwe nso ewo Onua TV bibia wo bia ubetumi ahwe bi ewo ho Nikki Pizza Fan Club UK make us say o maso mu den ya wo boye chidom ene adontene sa enso na Ghana Association omudwumadie ni so mo eboa mobrowafo na wonum ewo Mantova Viadana Italy abrochimemu ho asem na make nti womo so eso yasene boye chidom ene adontene pa na Adepa Information Center wokotwi wonum so abiemu ho a wobetumi ahwe dwumadie Iron Boat at 32 wonum abiemu Harimat Supermarkets ahenema kokoben wonum fidi akese ene womo abiemu sei kumo ama obi bie hwebie na Brabra Information Center so eno so edemu panti mo amwo nyina na mo hwebi na fe mu tie bi na mo de madwenkyere so babra esemu ye bia homa ne tuma na won wo de wadwenkyere ede aba medin ede Maa Akos program ni Akoma mu nsem sabre me kasai abedwafo nyina aye krado na nakua koko otibensa benkum so Ishmael Haywood wono so gina machi bomi chidom ni adontin sanso na ya won so ede yakọ YouTube na won so atumi akwa dwumadie bi TikTok eno so edi atwagu pa gadi shot it ene ni nuanom wo mo ejina ho ameka say wo mo so mtumun share emfa emaye papa na bibia entumi enye kama na yenko na awiai yene yenua bema bia yensa kan wa ha enkodi nkomo eya tai waso ye pa netie enkomo no eyie sanse na me snap no way Mamie, na me fan chat here for no mu se ne case ni case. And the case no, ye case pa. And nibre has come. Se obi ba baby na oboaboa ne ho sa na se ne snap di na chi na snap di asamwa munim di ade ye ne ma bebre enie na che se nibre has come pa. Snap di ya chira ba ni bi. Enya sam ketu na meka no say enti no bomodi ya atewa so fe wani na etie ensem no eye na enne yesi amagane amagahia ene yehunu amagahoho enu nti ene amagahoho bepiemu wo ha say yeshirapo no eno no yenko na meni menua be me eni nkomo be me na me mo hawie ya ena na apom adomo ya de Kristo say udin efa me kwabenya ko asare kwabena nyako asare free hin na bai me latini but with in crying okay nti akra na ofri bai labadi ne kwan wa wo bitra ka mu free crying basa no a na chese wutum no se enibre ewom asem no enye fedi agoro enu nti meye misa sam asema wo de bai na wie me nkuta na mboni meda etiefo ase meda mempanyifo a mo hu mi ache na yere gift yanti opa bia ye wia ye be hye ho okay nti enko asam na so ye wia na ache awonu nyina nti mi cheche obi a masa tu na se me na oba bi atena awo ma ba ko ene mienu ani nsa amoye 87.9 okay na me na ho abaiwa no me pe na asam yi ama mi hia no e wo GBC na asamana kitwa ne se me twa so na ye tia mani nye tia ye pese ofifi mu nyina enti na mba bebe mu ye bebe mu a na bebe ye dare no mafoma na ye nka nkyere me na me so me hu dia meye na me ntimi hwe me mba okay me no oba na awo oba na ye fe na kafu ichira kasu ye tena alabadi ewo mawule ewe mo meka mawule dia obi ani mawule ewo labadi na ye tena ho no na me pese me ye no ho ade oba no ampene ne papa ampene eti no ka so mo mpene no didi na me frefre papa no na me dada na me frefre no ne nyina wanti e me etu anamo ekọ papa no ne nua ho e wo ho poli be say 15 years back nie
eti no ebe hu papa ne nua no na ene ne di nkomo kakra na ebe di nkomo no na yebe kasae no papa no frɛ ne nua no sɛ bra na wonya hoho ode hoho ne wo ba ne ba so se ne nije wo ba no nti no waba ono afrɛ saa enti no sisi ya no hu di obeye so ode be fie because wo hie oba amambe kwan so no me fifie na me finkondwa fie enti no me ni mamamre na wo mamamre so awon sa mamre akofo bi ba na wo de ne betem afi na BBC that is a wasema eti me so me botu e fa oba no say o man enko papa ho dia ene enko relative bi ho e me be koy e be hu uncle me jansa si ho fix amamra se no e woman na yefunu be bae na me yemajo say e say me oba no ho ade se dia obeka no because my force no sa ye call mama o mama list no your friend no anti akone ye nua maso ekunu do ye coach na yere mama no mama sa letter no atem didie nyina ka ho magiatu because me na me de me sa ka ho ma de ye wo e be wo be ma no your friend no na meche na ye be wo nya meche no echi na me frefre papa say o be pese ba be ye oba no because na ma to me niam de da enti ni o be pese me ye no ho ade ana be ye sa wampene ye wo musa na ntafo bae na o su se mama bi se se na mama bi se ne o se akola ni nyi nti ko yiye funu na obo hwi no ko yiye funu mama bi mama no waka ba bi nti se ye ko yiye funu ye wo na me church no ye bi nya ntafo but me ni share me kan so be wo miensa ama me bo mu nyina din na me kire adwuma omba be ye wo GBC anim ho edini nti na me de nsa abaha nti cause asem na me ba be ka no me bu afu yiye pa na eni bi nso je ntu ntimi hu je se bia na edu bempenso bi obe hu se e bia na dia kan emo do me ye dia me ye bia me hwa akwara no e ma obe wo ye fefefe obe wo ntafo no so later no san banyim biom onyame no na ye ntafo o ma ba wiase e fe ba ko David Chei nyakwa asare na ba ko ye Duncan Chei nyakwa asare ba je sia me hu se ye fe me mba no se achu ni echi me so me ya kan ni ba enye se ye fe me ba achu ni echi eno so enkemfu a wo bi said na se achu ni ese ye ntafo o mo fi agbe me mba no so o mo fi agbe papa na efi akan o fi mampo enku apem late ekuyapem ho na me fi opanyin Chei nyakwa asare ex soldier oni Kwame Nkrumah ebon tuku oka soldier fo no ho bi me kan o mo wura history mu o me hu onipa me pese me o mampo ekuyapem e was school of death for nchen ti ya asase na that school of death no be yendia nti e frema sare nti me nuanu mu tie di a se o mo betie no mu tie ndi a me nuani me mba fie bon so no ye hwede ye be ya e be fie because emre na ya so enti no ye be won kwala ne wie ni papa no tu nsa frɛ me se membra na mamba na mamfa ne ba mbrɛ me obɛkyerɛ me so ya hunani na me so ene de enkanfu a ene de o kasa na ye se ye di kente da de funu no me so me nyo bi a obehu me se like obi keke but when we enter into the spiritual realm obehu se ye nso ye wo hopa anti no o kasa me memfi no be ka kyerɛ oba ne se de papa ntimi nkasa na me so yo mate e o ma ye kasa sana papa nsan frɛ biom nti ye frɛ biom no say Asare or whatever you call us, or me brofo, Asare or whatever you call yourself. I told you bring me my daughter. If you don't bring me my daughter, I will show you where the power is coming from, and I'll show you that I'm from Amona. Okay, and I say, is it your father speaking with you? No, say, yes, it's my dad. I'm so fine. So have you heard what the father said? I say yes. Brofo neyeka. Don't maintain brofo by many people so sa. Obano Ntichi brofo any Igbe pen, and I'm so menti Igbe. And say no brofo ana. I no church because me school kono endorse him bia but you know so it no can be guma jenjen de hian so beti ase e bi hian so beti ase ye wo ho or try so be call police me boa no mani ba kuma ase eno so no papa friend kan so on fi o em so friend papa na papa won say or police me won pay police for paying for I bia me overseas here met me ka say be ba kokra o senior chief inspector or license office here madam for pa the year na tell me say na make up John Jimmy senior sister and general me I know a lot of things in hands of work make I say I'm one of the kingpins you know me here dey say me your ma oba no the opese me bia me ye you know my yama oya nkwala nya 1 month or say me fa ne ba ne brand ma fa na brand na eno ne yankra na mo to sesen no mienu no ntafo no nti no mo nya 1 month nti e hompo ne yekoto din no yekoye no oni na busuafo te wo no omo
wa o mobile me ntimi so me kita me nsa mienza me nim nsa mo mepe mu ba sa nsa me nim ama me ntimi de nsa be se mienza ko e na de o mbebi sa bia me kita brofo nsa na me kita shinap na me kita whiskey na me de ko e me ko to na busu ya fo akwa ba me je so wa be fo obi ba na o mbe yo ba no na se BBC e na me se ma fo ti mo fan cheme mom so wa kan dia ya ate na se ti obo ye da yo ba no na me se o papa na ti woni ti se ofole say me pese me yo oba no ade ne kra na metimi ba kra be sa ne na yo oba no ade cause papa ti ase ti tia oluma ni ho oluma nso ahye me bo say oba no ma me nware ne biu ansa na me mapa ewuko enti ti oba no de me ni nya asem ene na ye ne ya na oye de bia no de me ho asem ekohyem me tu kwan ko Equatorial Guinea nyame adom president ne ba eto nsa frɛ me e ma me ko tena Equatorial Guinea enti sia ka se me no nka Spanish kra na metime adwudwam bi edi no be ba nse me be koye no me ba be ko no no se akola no e se o mu school na me say sky hen na be so because I have access to money and you know metimi etu yaka enti sky hen no mo pe but satam na me ka no na me dadu yase yo and say province ma ko kire mu duana tan mama bisa mpanyin fo e ho nso me dadu yase na me den me send scam na to no je ebi wa prefer ebi wa say ebi wa me call Opebia house scam me call yi Opebia house but I friend Dr. Notti me unity every week or unity 2 times me yi pe na ma send scam dem me nya bi ka na me da kan wa man ko pem time me betu kwa no yes and me bufu ye nti man kra no na me call on the 15th October 2015 na me call na me ko do adwuma me ko do e do Sunday Monday of the Tuesday na me start adwuma ti me start adwuma no omo ma me 90,000 sifa ndu babia say month na so ntini yanji nsika second month me say ni nyina ba Ghana ebe ma madam fi be ya friend Paulina enti say Paulina na line wa ha me obi amebo ni dim bia me won normal wa enti no say do so ye say be frefra e be mana afro enti o friend bizam center afo no omo ho te say na me so omo nyina omo ho ye omo say na wa ko ho na say na me say me ni say me ka yo say me ni Ghana o say na ko ho na me say I me ko no say okay this is here nkwala no school na me say me nim because wa dan for no we discount no it is here me meja no wa me mfi no also papa me cho nkwala me o ma enti nya botre bibia ni aya botre am so me see you mate sika was Sunday so fan kra no go to school no we discount oba so wadi Paulina bisa was me man iska bia e ono dia minim so otwa antropa minim na meche ntro bibia wetwa enti no se kwan bem dia fine kwan am bem pa dia na oba air na ebetimi apansam pense mu ama na hu se me pese oba me pe ne papa nyina me pese omoba na offering evidence your friend Gaza ne uncle me se niska na mama on country ne papa nti oje ha na waje ha me we miska bebre me pese nti na me de shina pa ba ha se ene de ebesi me pe me no kware o nti me wi me ko akonedi ho ono na enye mfie dua me na ye opsumsum ni aye fa no amanya ko a omo mo wala tanim no yiye enti no be ka sa asem yi ansa be no kwa na mepe esipe wie pe meka sa esehi okay sehi be de minim dia metimi aye bio me ndane nso ye ko fra ye man president kura betena se kura be pacho bebre nana me sere wada enya dia ofra me a me ba ma be ye mumu enti me nkasa ani oni abre eni me ni abre pa president kura bem kura wona debi me ka me panya sa me ka me se modwuma se me bodu ya ni wi a me wie so na me tu kwan akohyem ofra na masere no abodu ya da me bodu ya da ba na mpe na mpese me bodu ya enti me ma be frɛ ne ma omo mo nsuo me frɛ omo mo nsuo ase me frɛ omo nsuo echi omo nkwala mu omo mpanyifo mu abrofo mu ebibifo mu me yakopon ba me yakopon me ho odin te se kura no ye frɛ me kwa me ojam me ojam be ma me bobi din ne me pese nkrofo omo nim no omo nim se in the spiritual no me nkasa about spiritual mostly but dia me hu bia me ka bia no esesi wo sesi etwa sesi eni oyodi eti no me pese me ka me man nyina me hye nkom ansa na me nkwala ne ba me hye nkom ansa na me mba ne nyina ba se man me hye nkom na dia me ka ne nim a me ma de nchen me dia me ka no me se me ka na dia me ka ne enim a nhyira na be da ba me wudi pa se me ka na nsidia me ma ade nchen me nchen me pa dia en mba ma me wonhwe ne yi ye hia wo o ma ne hia wo wabusuafo hia wo minim eni tina me se me jimi hu di se dia me ka na no kware me hia no wadi bi no that day no me kire me ofi bia ono kra me wan chewo na chi wan a chekire no me kire na chi ko ofi ho
Jama me ko fi o mi enu na mi jama me ko fi o mi ko fi o mi ko to ne ma me papa me describe ne ma me papa chere no na me chere ne ma obewo na me chere ne pastor me bo ne din ebia na apɛ no nti no wadi nkan bi se na se ono ote eyi ma sabe me wala badi enti me ma na me nim no ono nim se ono papa na e so wa ba akra me pese de gu na nim ase enti o mbra no me test no me dia na me sesa me mango fi me wadofo bebre me hwe mkofo mama on ma so bi kwa de mo pese me ma no my friend me bisa no unye ni package e wo secondary school sisi ame unye ni package ono ba no so onim no enti me nka engogwa me oba me ya bre pa eni bi so wo enso ja e do start am no we say yes me every can have a bad side me tia say pa but I don't want to show my bad side no 87.9 o person hu no ne ya wo ho no na say I'm a gentle and we are gentleman say ntokwa dia manage ntokwa I love onage ntokwa any say say you bo atwere dia manage na me back first bon na ye I say ntokwa yes o believe won na o believe mo shia na ma bon ntokwa and you abaje nkrofo man so atwen oh the me jobi man so ntwe because as I say fight a good fight the Bible calls say fight a good fight so the fight which is not belongs to you don't go and fight that fight because you can die but where the media nkrofo nkola me na me bom dia so no mo ba wo bo mu di ansa mo ba I said the tibia o say bia wo pe o medi egu ho nti wo nti wo de beto wo mo me maka me nkrofo say me wo ba da me ma me wo nyina me ma first one me get the picture watch them me say obey boxer me ba me so ma me be bia da never innocent none of my children say o mo ye dey o ka so be wo me ma me say me wo ade na mpo ba da bi me pe oba say na mba no me ma ne yo mo nti me pen sa nti wo be so be wo me ma me wo ba wo be so be wo ba enti sa wo ko fo ba no yin sen ba ba yen da bi ya be sesa no wo be sesa no say o yo ba ya be sesa no be ma e wo hospital wo ana so be yen me ba be ma no panyin no me trasa me cross me na me papa trasa cross ne nan say ye trankonwa so sa boy no o trankonwa so chenya kwa sare fie eti oba no me ba na me beto se ya wo no ana ho moja no akroso ne nan akra no akroso ne nan me nka enda da obi ya wa ha na me ka se dia me ka wa ha bia se enu ma de nche me nti akra dia wo no aka na ato so aka na ato so sare ma me be ka no kwa dia because me eno your first born na say first born no second born me na me ba me choro se we na pen we na ketwa because me wani say me hu say we yakata me ba no mo da o mo go entafo no satan na me jije ketwa na penyin ne mpese meko cause osu na hospital won so ye ma me mfa no nko it me delay time it be delay time me ba na wa ya your operation da ankola no gu na me so nkola no na me bomb pa ma na mo bisa say na na me ma be so nkola na me say me ma no say nti hwan na pen na me say we na pen we na ketwa wow me on ma me we no na me ko trans na me no bisa say me we me mba na mo ena mo chebe amount a men fa to duro bi ne fa pam man ye wie no so me tua ska dia me tua ndie fine ndie ehun hin ndie so wasade ndie ma sade se me di na be fi me na me no nkwan man man gidi it no meti me ma di okrokro ba ye me krokron pa only the most luckiest woman in this world yes my woman die nti na say ono obebu niti amena me boniti man wa na abotire me na me boti say wodi mti bo me eno obey makeup so wa na aye man no no so no ni problem bibia say no aye wadwuma we aye medwuma me ye nti no meti nya ye bibia bicycle so mfa so ni free no an pen eno na say ye pian na wo na de o ka say wo ayi wo nwo oba no na aye me nwa na say onyankopon meka say nyakopon do ye pa o nyam de do ye ni wa obi bisa me ntimi ye ma a me nsanje ntientia me sade ntientia enti woni nyakopon e bon tuku yi a when I call his name right now what me ho I don't say I was say start agu me thank you eti no me ne won tuku bo one no wapam me ne wapam serious me kwasa da me ye nyina me ne wapam pa a wodi achinje fa me ho de a ene wa kwasa da open me ye say David ene de oba na ye ofa che no fa manyame me da che no by me pe no kware pe na snap na me da ba no se me da ba se so wan kan no kware dia na se me ye won biom tu fie won ma me so me fifie e je se me ko asam na ya kan no me nkan cha me papa ye o me nka bibia nchire obi aye o ina the first day America e bia me busu ni bi bete na woni se nyame so ye nkonfu nyankronpa wo kire ne nan ade ase chere nse 87.9 se o kan was amete tun so be ka cho se ono nyina omo nyina ye ne mba ono no mu di asem
nti de omo de nfa ma omo ni die se omo because to me didn't pay ndin nyina hye ne nsa and also mo man fa ni die ma to me difo etu gura bible no ma en sa kan ka jo say me ma dress ko bible no mu ye ka kire me na maka me yankasa bible na yankasa me nhwem udi kaza de makaza ten tena me tell Christ say me ko fie ko ya amamre because me tra konwa so ohia me e ko pio baby yes wakonya na mpe ma asem wana mankoja no enya se me mpe ma asem me mba na ma bi bebre worry oh Mario won bebre worry bebre ne say na say me ni nkofo bia dada ne sa ne ma no me taba bi youth no me no da me use wo me use enya se me de ye bone but no mo fele me ntino ne man fele na so we ya feeling papa me di 50 years am to e bi me ka say me boa but oba na be hwe school a me koy ni nyina me classmate it me di 50 years I don't think I'm a small boy. And you know, my son into me nkasa de. But now you for there. What you know what when you saw me table tennis. Me be table tennis champion. That's what 1990. Me na me gina on my lad. They cut up on constituency. Me na me gina on lad. Me na me bought table tennis. A man on for a tournament for school time. Oh okay. Because me chema GIG. And I'm winning me ka say university cap me na me chema om na GIG FI any entina na man feel lose an o na say mba ne de unum say unum kasa mba no omo yada wo yeah into worry bi pa oh me ka say me we cry me endu cry me ka say almost 1000 bedu hey omo nim de omo nim ma no cry some na me asa be na akaka jam za oh na say ekuturi akra me ko se ho omo hu me pe omo se tekero omo se de tekero me pe opa won fe o sa ekuturi agini omo se de tekero na asa say me pe e man na so pe ho de ye de che en watimi awe mama akoma ko 1000 oh se ne de me guso kompo o bo me se me ka bibia che ma kan tam bi wo ha kire ana me boa waka aha enti no wo so won ka asema nya no kre en na me pese me ka kire no ben ka sama nya no kwa wa ha mama akoma ko 1000 oh da bi me guso kompo awunwie oh da bi me wie e fiata na me pese enti 1000 na chi bi ebi ka ho oh ebi no online kra ha mo baso kra sia me pese me ware video o be so yere me pese me ware ese o be so ware na wujai oh sisi ano ma gumu kakra mama akoma ko 1000 oh na se omo de cheme omo de che nti emu bi wonni mu bi atena sen ana ya hit and run o boy na ko ba me de me njo ba ho ono no odwe ne ho nti me no hia me no hia wi ko me na me ka se nyakopon pa masanga me nya yare papa I tell you ena ni na so na bo no ro won sha kwando me pe kondom ya de kondom ya de on pe kondom de bi na yare bia so ntumi mbo me e was ba mu denti because me ne me nyankopon kasa yi se me yankwase ade ma yankwase ade nso mfa nche me ono pe no bitimi nya che me enti me tina me te ho no me nya obi bone single ladies and as married women ka ho debi me me slow ade o se hu obi yere kra adwane enti no single for na omo de bre me na ma we single for no omo na do omo ho ba this is ya me nya girlfriend kra me pese bia enche bia bia meto sampa frame na ya baba bi wedding no ya beba do me your wedding o ba dey o me engagement kitu ebi kitu e wo fie ade wo so se man ba be se no on ba bitim debi me nsoro bia na we dey tell me say me your wedding and say emba no o me style bi e be say ye won wedding o so kwa ye won wedding no grapple o grapple wa eno ani o so do be na jealous na akodan bi wo ejapade bi kwa o mo ba no ejapade na muslim mo ba e ji say we da me hu wie ni entan na me hu say odo no ho ende e betime akoshe ring ni e hira so na ya bompa eguso aware na ni engagement say ye beko mpemfo ni akobon kokoko na ya amamre ene na aware enye wedding is not anything but because of ebusuan fonti e bia no mo ba jojo oba no nyama ya eni ntina mostly ye wedding na wedding is not anything I don't see wedding as something ma taji hu sika ki disi abronsa ya kenya befo na me enye sika o na so mo kwa ba mo sika ma saba that's not okay ma me chi ball ha wo kwankasa wo koma beto opa mo ma me match de boy born match mo ma me match mo fe blaster na say match be name friendly match na mo invite me kakra bi na me ye bi kakra I tell you people dia meet me no I don't think say we beat my enya easy we dey draw na pe wo there be me fe draw me po bia ball no chekura na utumi bo shot na ma chest na me sa akata me de matara na kata boss na me yato na ma train dia buy inside me train ejapo no the buy inside ma ye no sunyanda bo wasa na we kan ya na ma ho bo no watu ma gina yira sa bo nti enya bo na meka eni nti na me yes alo eni nti na obo so mo de pe me na me we wo mo ma me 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 de
Hey, mommy. Yeah. Ubomi komo. Do so. Drew so ampa. Drew so. Any abre. Is na wo bo enti se wa wo hwa. Won se omonka bibi se sabi o aware anya adwama adru. Am na binum ka. Una betumi afa baba akon se metra baba akon. Oh. Me promise oba ne se me ne tena na o university a me fa na chi. Me ne te onyina. Utumi. Oh yeah. Na oba no se me do no. Me do oba no. Bibi enyo obi se me yem no. So no betuma ka no kwa dia. Tesi na do no ko. Omuka bibi se tokoro bi a wo bewura mu ne honhom a ewom. Wo bibi wan ho. Me do bi antimi yem hwe. Wo bibi wan ho. Oh David ni hwe. Me grandmother na me grandmother me ka se ye de ni di ma na ye fa na manya ko no yo bosonsum ni ala te obi animu. Yeah no. O ma meduane di ye. Me grandmother ma meduane di me hu na ma men. Me de metitu no so say o ko manya ko me do too much. But the amaya ma on de obi ani asase so. Ba so nyankopon yi. That's the ultimate. Me nkwa sorry too much, but you don't bring Bible. And all Bible yi. Because one thing me go me fa hard beto ha. I tell you. Wo bibia ho quotation. Oh, there be gidigidi. Nyanya sem de issue. So do na ka wo hinem. Na it's a bread of life. Ti nyakoba sam honhom aduane. Ti because o fa nyakopa fa niye enya kwotwekotwe. Also be nwa no ayenwu be hye no ayehwe. Me mpese me ma quotations na mba ye ma hye wo mo. Na me ka bibia e be hye mba me mpese me kasa. Na wo ma me kwan se me nka ba kopa me ka ba kope. A kire ma ka ba ko. Mba me tumofo. Me pese me ka kire mo se Bible say se wo yo ba no mbuo ukunu a wo aboa. You are animal. We are oba na umu kuna we aboa. Sa. Me no na me ka kire. O kan we. Me kire later be di. Se me na me nko bi mu hwe. Se wo ba wo asafo wanga me ma. We are oba na se umu kuna wa aboa. Na se ukunu ye eti. Na wo pese wo be eti. Na mbu no. Na umbu na den ni wana wo. Se de be ma be ya na okay, wo bebu no. Adam pa say eno kura mu no. Mam quotation me ma quotation achiri. Me pensisi ya. There be ma there be me mboko to quotation sisi ya. Mboko quotation sisi ya. Quotation de me mboko sisi ya. Na op quotation sa e ya no abomidin na me nka se ma throw quotations no. E dia mo na me da send wo WhatsApp. Me kwa me je WhatsApp number. Na ma send the quotation. Ka ba ko enu ye ba ko ka ba ko ka ho ma. Oh ma. Ka ba ko ka ho ma minti. Mbacho asafo no mo ma ye nsua de pa no. Me sema me pacho. Nyame asem ye ade a yes scan for no no ahwe ni na mo nja ye ma no we ma hwe mba no sa si asori kura no entumi nkwa asori na se won so awibi oh me ma se me de me asofo die no me mpa ade a ye fe no sofo because wo kan ozi ya me mbo quotation wo kan ozi ya o say me ma fam se mo ye sofo na ma ntimi andi ma asem so anka no kwara na nkyere nkrofo a ana ama na man a me gumu ni ma se na me ma mo ni ma bu ase e wo amana nu eti no we are software and I say we will be a elder and I say be me sewa din mu so miawani omo ba na mo checha omo twan I say plug your eyes off say be ya nko wura mu o ba no wa mu kura we abo yi de mente do wo de won't da wo de later I promise you me send mente da what me na so Bible no akura so ka say oba mu ni kru efe bo ma no okay and we say because be ma no na ebusuanity and we ka che be ma no so say won so do yere sharp nti be ma wono so ano na yire no so na say wajimi eno so Bible no and they will me I'm not here to preach the quotations. Yeah, I know. Yeah, I say you be can someone far to me didn't pain the because say which obi twan tro woni say Yakobon na chi wade pa na ye kokonsa 87.9 eno obi otwitwa nipa na nti woni say na chi wade pa no enye dwamambo say na what the 10 commandment number na chi wade ni nyina gu wo be won say awase gu me boni din won say awase gu me na wo bo Yakobon din me boni dia sense nkyere nisi apa na me ka bibi sese besi I'm tell onim dia me kan Shamenkom oh ma yes I want to be team or the beer. Amen. I want you to be beautiful forever. Amen. And I promise you that you end up
with good things in your Amen. life. That's the prophecy. Me anyway, so me pronounce and pack a bit of the mum. Although- Can she ask him good to mum? Well, yeah, my year. Although why you say I'm blessed. 87.9. And bra was why you Amen. ye dia go so dey nkonjainum. No kwasem. Many abrepa. No kwasem. Many bre na abre no, e betimi aye say second twa. E betimi aye say second war because mentimi ensa nka me ba na me promise papa ne say me ba ho. Me pese me kire nsa me ye be ma. Na me ba wa me mba fo nkola no, me ba fo no. Ada papa ne se nkura o mane nyodi ana. O say mane ye me dia, enti omba no be prove. O se nkura ne nyodi. O ka si wanim. O Fred be phone so no ka say nkola ne ye me dia. Eti o ma me ba e ko ho headquarters. Officer man be say different inspector mo. Makoye inquiries bibia onye inspector. Me ne police phone soldier phone nante. So me obi a o be say yes asemu a me are very smart. Anka me say me police. And as a soldier me call me sanka. Me inspector na so anka oboa me wantimi amboa me. Na me dey forget it. Enti no. Me year investigation pa. Anything na me money sika me dey fa ebinim so. O ma ba ne ska wutu kwan a. Me fa bi so tama me nko nyina me dey fa ne anka so edu ba bia. Eti bibia o pese ye ka bia na ehwe bia. Bibia ye ko bia na e ba ko hwehwe mu. Na me evidence be brave ya. I can just lecture you for you people to know what. Say, me ntimi nhwe me ma no come down. Okwa na de me ba. Because me Bible tell me say uhu oba ana say oba na wantimi anhwe na wo oba na wantimi anhwe na. Obi oso mboso ne ho mfa so. Obi na be ba kra de wo oba no anhwe no a. Osu ne mfa so. Eti me ya jimifo. Ai. Ti wo se be ma bi a wo bi ahwe ne ba. No na e kafo yi wo ne transfer sen. Oh, ya tena be say ye shia na nyinsen ne ba mu. Na nyinsen so me hye nko ansa na nyinsen ne ba. Me man 3 months be. Ye shia December, January, February, March no fa ye funu. E san ko wo December. Ina bibi ko bae. No ko wo January on the 3rd January. E share me so den na we. Akoma FM 87.9. Me ana me kai san ko wo. Eti e gina ne pastor, me pastor, okita me pastor no ko waka ba bi. Onim de abeka na. Say award ye nyame nhihye. But say nyame de obi a ne nyankopon se na one na ebo. So they say because David is nyankopon be friend no wo. Ne papa mpon kan ne nkan ne mba. So hwe bibia. Me ka se de nfa. Me ma brepa o ma. Me ka me sorry wa hade be chin. Me at the age of 70 years me ni fie bio. Me go sua Walden. A car accident, bit me a car accident. Wo de ba ka bie no wo de ba menti me ye. Be masters wo ho. Isi o moti ase a meti me abon mudin. A o mo kire me djuma. Me bie me ni sua adwuma so yi pa. Enti usro ntem. Me so ntem me a very stubborn guy. Enti no ka say me ni junto kwa won no. I'm a very wild guy. Age say na fa ba. Oh, me break me virginity at the age of 4 years. Aye. Didn't na break your virginity at the age of 4 years. Or baby the rape one I was 4 years. No ka say me fan shame na me shame. Why? Kwa wu. When I got say fashion. Oba no. No me dware. Na de am be dware me. Me kote no so so. Eti no so hu se kote no beti me enti o ma me ye. Me so I don't know anything. Eti ma break it and they me break it that. 4 years no. Na me so but na kote no so. What you train ya na say o ye. Also me say me watenka. FM Akola 87.9. kwa ya wona kwa watenka. So me no no. Enti obi you have a feelings. Eti me yasa de ntem. 4 years. 4 years minimum adwaman say o ka say biology a opa one day enfengu. Ma me no ye nipa ben. Ni o ye osa no. Oh, mint me mbondi. Me mpeni din. Me che so o ye busuani anasa abonti suni a obefi. Oh ya abonti suni but it's the family. Ye nyina enye abonti suni. Won say latana ye wo no. I say ye nyina ye ba ho. Ye wa hena say ye ko ba se. But won say bono no bobo e nuanom. So they say nti obi ba won chan e onua mutumi didi mutumi ye bibia. Nti no be dware. Anas just say e me wan so timi nya abonefo sem sa. Na mama me no maka say me mama like she's a very pretty woman. Na me mama no uska. It 3 na fufu aduane ni ho ye di fufu. Me di fufu. Me kwa na me kire me ho. O mama wala ta mo nim say me kire me ho. Na wo 4 years si den na hu so kote so. Ama sisi ameto me yi kire kwa wo ye mmehye. Enye say en agro. Sa me nentu kwa me jina wa obehu say nyema wo ho. nti so person obi unso obi kote so ahwe na nentu a obehu no. O de hwe kokromuti. Kokromuti eya na. The 9 de no hwe. Na why na che maame no ana ono na ka na num nsem say at the age of or ye was sa. I say ono de me nim hwe me de o say me ye na me ye. Akoma FM Ono pono meka say 87.9 Kumasi. bibi happen na owu ye. Odini ma ne ma me pese odine ba.
me castor na nkrofo ebehu omo behu nipa kro na wo ka no because nipa na wu be say me fan say 83 84 nim oh okay enu wu ye me castor na omo behu be ba won so and your be suffer the same thing on okay yeah me ha na me ntimi mba bebre an can me try say me ne mo ba be year program na ebia makanya me asem a kire nkrofo and you know what unya so no na te honhom bi gu so at the age of 4 years that be say there because a ma pemo dia no ahio ma over 1000 but me say on be di wachi but you ne me bebre a we ya on ntimi ndi wachi biom say otafro ba ho na opese honhom pese honhom bia obetima afebro be say 12 na a hye nsuo be say 7 days after 7 days e fa nsuo no wuru anim eno ani what we start to me no mo ho my respect cry e ba ko but to me di e be ma e di oba so di ase e niam bebre enti no the sama o ko oba ho na o ko ba ho na you twa with the bompai with the bompai o bompai bon dey misrama e nya me pa because bompai bon e ma bibia to me succeed me dwa bompai bo wa pa o me mfa me bompai bon di agro ba na me ne tan oni mi okay now so be kaya tam na onyim na me che no me be to no wawu wo dem wo so be kaya ena nyane no ena me nyane no so be kaya e ko no call living streams e ko pure living stream me call living streams kan yo se me nkwa sorry di ono no kwa sorry me nkwa sorry but dia me kan esi e ko si wona sorry okwa na aka chere nti madafo bi odidi matan ye friend Shambo there ko ma wule opposite ono ye madafo pa na ma me no 4 years no ye ne ba kwa na ye to aso o se ndi ye de bi ya Akoma so no dware me ndi tai wona ne dware o ona ta dware tem ka je ma me oni time man oni time ma me ko dwaso o mo latini se ma me ko dwaso e friend afi da ko a me ho fe pa won so pe zo ko no ho fe pa we are sure ene me ma me ntafo no osa no be catch na wo ma me nya mbe ma nya obi ase no me ma me o mo late nim se me ma me obi ya o nya amalia o kan wo fa pare anti alaba be bom din o mo nyina o mo nim pepepepepepepe obi nko nja obi enti ma me no wu ye no owi no nya mfie sen o na bi so Akoma be say fancy 84 ni se min sura ene na ya o denti na ya ma me ne papa ye bi eno kwa na ede no se ma me ne ya ma ni so wudem oh send there me say me kwata na 4 years now we were feeling like oh na say me catch you say ho aba me omba ba je ade ne say wo ye omba yeah no there ya no say wo ye eti me papa be masoro me nsua de I don't know anything eti me papa ma me bufu yo no friend Mr. Sorry no say yes no say of no ko see you say bra me fa oba no ko oba na me ntimi no na me papa kura no nkasa me kwata no me kada me kwata no yo de patron enti no me papa be fa me that was 85 no de me back school and I'm better than China but I was stubborn nti be say 1986 na me bo team be friend paradise in crime bukomo me kwa e bia me mbe fi ntem me ba be bo me nim say bo na be bo me nti ne obekọ wa yire already e na man kon so team be lusu cause me play major the key no make say I do play everywhere meet me abo meet me omo mo nim wala ba de nim say I can do a lot dia ma me no ade ye wonti na so mpa ma wo na na ase nye no mbonti wo fa no ho ta lo ye no aha still make say me penasem I be imagine her say the other year we oh me finish you ma me finish you me ka just say me udi me chikura na oboa me usa utumi na me woni say me woni ma bebre me sua de pa me papa chama de me boni din but okaona me wo e ene ya me nwanwa giti pa ade na wo chiri no ma ho enti wo say e say wo kokko wo ba ba ye na wo be me an ko me say me wo ba na abo ni ba wo na abo ye cho yemu na say me ba pen no wo hwe na so wo be say na so na ga ebole so wo na so ta e wo no wa so ebole ko baba wo ba change but the fire na wo tu ya de change yi say so yo ba wo ba yan wo wo ba yan wo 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 ba yo na prego ba the same thing Yankopon ba so Yankopon ba say nyina e ma ne mema nyina Yankopon ba yes sure so the caliber of God that's what we are having enye nyame na boy and I'm yen kita nyame su
Nyankopɔn so yɛ nskita yɛ kita bɔnsam so sɛ wontumi anya tene ni asenya me yɛ betumi aha eti no me wɔ sɛ na mete so te ase ɛso obia ne akyɛdeɛ na yɛ da ma no unse ba bia obayi papa yi kafo yi papa no wani wo hunu ne ma kakra nti na no mpene so so one ne ba no betra onim odi akyinje so meka ne mo frasa sem na kyerɛ no o ma me kwan dia me wanhwɛ me gu ne nim ase pɔtɔ me yɛ ne pɔtɔ kra because ebi ka ne mo frasa ase ma se on the sound oswa ma me na wo ti pen no me ti pen no odi me pen wo nso me di ne pen wo honhom asa de boso no be visit me oba me nje hwan boso papa no baby o sua ke na no ye wan ano me hu no cry o ya guy papa wo o de me kan tell hwe na ka me pass of di that's 2001 e wo Winner Chapel International Akoma FM 87.9 Paris me bondi se Paris tie mi a osofo no ka se maye rasta na me go twa me rasta ho atentententin ya de wo ya mfa wo me na me papa bi na me ye ye papa no kire ba de no kire me bible mu yie no ai me bondi din so ankrofo bibenu abo ankrofo so bebre ba se o hene ba me bondi din yes o no kire me nipa me ye o ma me book bi wa your friend man shall know yourself on the man yeton ope bia ukọ watu uka enkran watu o hwehwe bia obetuma kohwe bi ye wo books ni bi wa bia Bhagavad Gita ene tantra yoga no na sane ma nya oh Bhagavad Gita no di best 5000 years won ye beba ho beba ho na ohunu ehwehwamene bi asira ya na wa wi nkofo mata agin tum pese obewo ba ma obi abawe no me nya sa o nya sa se na mbema ne ye mba ne basa no mo treat wo mo ba ne ntina me pese be wo ba enye se me ye mba ne basa enye be ma bia enye be wo de ma me dia mewe ene yi na ti wuti egwa wo de ma me kwa fire burn your mouth fire burn your mouth fire burn your mouth so by so onsere so by onsere me sere wo say tutu di odituo si so abehunu di ode be ye wo ani aka ma na nte ya bronco asa pepepe ai na ya ne di bi atwam na afi ya sere na me wanwa because be ma wo so nwo ba then I put it to you say wo next yin send your ba wo ba me oba ai wo di grofo de wo so obi so cho de awi ne bie ya so be wo ba na obi be fa no say de wo say di grofo meditro no be so obi be du ba me de no ya o mo de oba bi enu a me na ye bia oba ka me say minim ye ana o mpeme oboa insida ni style ya hodo de oyibi o de bia ne de si dia ope ahakra na obetuma pebi wa echi ama mansa na makonkran sa ai na hwa de e ma beku o Akoma FM ma beku o Akoma FM 87.9 Kumasi nti onse wo ba bia pema ne reject o da oh de bi mpemfo bi reject okay say bi aso no bia ne nani nti no bi wa ho a osuro asa me ne obi atena omo nim me mboni din but omo nim enim me nim say owani oya beifo last minute kwa ye be jai kwa ne ma me be mu ne ma me say on pre ma me wan ba aba me nim nipa oya enti ne ma me o de me call police station say enchimi ntum ya kwa no so police no say una so ubekun oba no na me say ai so okwa kokun ba satan no kita yefun my sister cry back at so go yefun dum yeah I my sister friend magi me boni on do me say me penasem 87.9 Kumasi hey asabo Akoma mu nsam ti ne free program na Akoma mu nsam no se de tie bia no na e wo se ye de wa Akoma nim no epie e ma hunu se ampa program ne free na Akoma mu nsam ampanti ye mra kafo isu kakra na fe ye nhwe sesei luka se utoto ne magu ho se wo kwa kwaye kafo ihu ade ba papa na amakwan the reasons ne senti a wa because papa de kayan monyam hye so obi ene ne ba atena osembe ho ade die enti na oseme ma wa ma wa anya oba ne ho ade ondo nim bebi ofi no nim bebi ankwala no so fi Akoma ene ne pe nim bebi ankwala no fi ma na wo no enti ne ba no mpese obi abe na me share oba no so me ka chen say the ba ni nuanum nyina obi ani wa obetumi awoba e yade asi ono kwa no amfa ne wan bata me ho a onwo kafui the first day me share no o ka chen I tell you o wa homa ne so o say your friend no be kasa me my friend no me nya no pa e be sa atwe no kra na ba na nkom she kra ba ma she ono de onim dia me say me ka enkra no evidence enkra no won fie sen
ntafo no omo 12 years na panyin no 14 years One no miensa ba ko ne ntafo no oh okay na ise so omo we omo okro bia your friends e peje e wo ho wakoda Akoma FM 87.9 nti hu nkra na di san e hu nkra na be say 4 years ni me hu nkra na 4 good years ba oni omo kasa first na me no omo kasa na nse be say 2 years me no omo kasa after ntokwa ni si ye ntem no e na me ne nkasa bio na me na akwala ne nkasa cause ne papa me nim de o kacha ne papa ma phone so no o start say odidi matem o foke na me say nti wa wo ye panyin a o foke me o say ade na me di ne ba na tem ado ko didi ne baba na tem me di na tem so ayo de me say o man kola ne mbra na de me wo ye man me yam satan kwa no obisa me tablets apple na me say miniska eti no me wala na me ko Dubai eti polina di ho dance say shop mpo train me Dubai me kwa ye adwuma me withdraw sika no po me nsanti mi anka ni nyina eti polina no me woni normal ha eti beti mama frɛ polina okay eti no me withdraw aska na polina my send me 1000 na me di be count na me koto iPad 2 ma ona me kasa aka ba ko cause mo ye 3 days me eti me dia me be use no na me de ma panyin no eti me de code to so no nim say panyin de me fa ni dia ho me fa ni dia gro ntino o ye wesembin na be edu no be pese o hu se me nya brepa eni nti na me tu kwan efi akwa aba sem 87.9 hours ba so ni ndware be se letin kwan be pen sa ye free be se 1 e be do almost 7 o'clock yeah asa na e be do ye won nkra ne 4 years ni de na say sika so nkoi 4 years sika na ekọ 2 years na sika na nkọ biom adan papa na ka je me se man ye me man no oh enti o me foke no kafu papa se nkra ne nyodi ya say ye me bia nti me na ba ni no wa be kasa na wo kire o be ma kra ne de o say be man wo na me so ma be man mbra enti ka say o ye rof na me ba wa hwe ya me bo no adan kafu ni wo tie no no otatutu kwan ya wususu se bia de papa ne ka ne ye de me nim e bia papa na kasa na o say ni nyinsa enti papa na ka say o di ne ba no yes me say me nka sam bia o say de o say di ne ba no o ye no o ka kire o e bia na ebufo mu na o de kan bufo den na say o bufo me from starting up to now say bibi ni wadwen mu a then nsusu ne ewo wadwen mu a wotumi just after from the starting up to now me papa sam ye dem pa but me mama papa mbem cause me nim dia ye betimi aye me nim dia ye betimi aye e da hia odon ye ntokwa tema kafu nyin se ne bra wode wo nkra no first born ne ntafo ni na no esi so kama ya wode obetumi age achi se da bi nkra no yo de na bi abufuo e na ma papa ne ka asasem no me na me gidi se nkra na ye me dia but when you can be no ne papa susu e bi na nkra na Akoma FM 87.9 omo nsem oh me me so omo nsem so be betuma wo bi ayesa no so ye ne ba ndi untimi nka say bi si wo Ghana ha I player bi a obobo am say na asem si me mbo ni nim but obi nkofo nim ama ko die ni ko prove na che say enye no kware na so no me ka say ene we hu say ampa enye no kware na oba no wofo de ne papa ye ne so kafu ofwaso so ofwaso nkon yesa onfa me onko ton me ma ne papa ona ko kafu de betima be den kola na ba ena we hu say sisi ya no enye ade a medwen no ho mentimi ndwen kafu mo because kafu mi chere ma wa ya 87.9 but o mama kwanya sa me se ne dia me se no na dia me ka bia ma ka chemo say edi ntina me se me de shina baba ha ene sia no aha eti no so oye rofa na hinta sem nyina o pese me de gu a me de begu wo ama no hinta sem se bia ono tie no kobo adwaman ya na o da bia ndia bebrebe ene krono sem na nyama nyina me ka history nyina cha obi a one wo tie no me say so dia chinje no o ka chen se me nka dia me ka mo hwe mpran fie san oh me say ya chen mpran na etuyem ya tia na 3 months me no of fire fun Matias but my relationship lasted for anche entina me ka say me tia na 3 months the relationship 3 months into first born no anya sen ansa mo be won tafo na chi mo be almost 2 years o say ne wonyina kakra ansa na obe won tafo no bi beba atafo no beba ansa na wenu ma ba mo ko san bai ade say ma shep nkom deda ene say obe won tafo mo wo first born no wi ntafo bai no ko yo no na onim say me ga me kan no kware enti de okoyi ye no se o ka che maami bi ka che nso onkoyi no friend anti Messi no ankasa me ka che nso obewu nti wawu me ka che nso obewu anti Messi nebre na aso na nyame kun no sa na ebe wa adwene
Akoma FM 87.9 Kumasi. Den. Nchine. Eya yensusu nkasa na yenhwe saase no yiye. Na mo nhye nso yiye. Ade we me pese mo hye nso yiye. Enyo bia na okasa a. Enya adwuma nti wo yi ade a wo ahwe ne yiye. Kafu no ote ho no. So otie mi yiye a. I just want to let you know who I am. And I can do any possible before me and Christ. Before Christ, I can do everything possible. And you say you free one hour. Oh, means so say Nyakopo by Nyakopo. Say, don't you know you are the children of the land? So you are God in this earth. What kind of Bible abon? And me Jesus say me Nyakopo bad me Nyakopo what as for say so. No am I to me abro to me nyina so. Just a one and nanti. No me. Message just say obi and nanti. One nanti dey won anu nyam. Na you say no we say kwade any was say wasakro. Ti ne madada ni nyina atwam ko. O da bi se ti ade me yaku me mpiempo me na fofo ame no mo bobo mu nyina. Omo ntan hu me e ko meeting kwa me nya de a me what time. I don't have time now. Obo won sakranya na aseme ma ba ko sesi abere no. O da be agro. Eno ya agro. Okay. It's no. 87.9 because me fi adwuma ba pe me she fi. All right. Me she fi adwuma ba pe me. Me share ne nkom say ne nkwala no first one e boxer. Second one no omo ye ntafo no. Omo bebo. Ansa na nkwala na ba. Me kire ne say me hunu say ogina otaso o to ndwom. Na me ti ba kire onwom so ama no. Na wato. Na onwom kra me ntro ye. Kra matro ba bomielu. Na se wutimi hunu ade beba ansa na esi a. Senka wo so hunu say be ya wo kwa akofa no wo ne be wo papa betetu nti. Eni senka akọ ho kra. Da bi je say o se me nko. Wo betimi no. Ono na ka cho se ko ba no. Se me nko metimi no. Na se nya mo fo adwuma mo so nka wo be mo ayo ne ho ade ansa na. Ono na to. Ase mpratwe ni wo ana mpraba ni wo anka yenya bia ye wo ye. Se enye. Se fa wunim a wunim. But unya hu so dia na wo. Abraham ne mami no nyina ba ko no ye mpraba. Eno de wo mo ayo mo de. Yenso ye time ni etimi si. Yenso ye time ni onyakopo o se onsesa. Eti de si na no ebetimi si ne ebetimi si ochina. Ebetumi. Eti niam enye unsusu ye. Ba ye sure obi de ne de etu ye ho fo. Wo de be tu ho fo. O pese o de tu ho fo. Fine no ayem ye no ahwe no wakwa no. Na ne bone no oye no so no ebia na wo wankasa wontumi hu bone oye. Because enye ni nyina no betimi. Say unu say edikan fo no. Wo mo so eye mfo no so te say ye ne aba obi wa ne bone na oye ye no. Wo hu say eye bone no osakire firi ho. So what you say? Enti womo no abeyeko ye de womo de ni susu. But how will you know say nipa no say wokofa empono so ye den yo. Osakire free ne bone ne ho ansa na ebia wowo. Ti ye ntumi fo no ne bone ne meya. Ebia ono de osakire yo. Ansa wowo ba ebia wo de wontumi nsakire ne wawu. Enti na me kan say obi lucky. Yes na e won lucky. Enne wo ye bone a na to ato. When you're lucky at all. Oba me ne wo ho a me ka say na nka me pese me ye ne ho ade no. Niam be bre si ye se we si akọ. 87.9. O we kura me ka say ye si ne be 3 months ni. Eya me ya. Me kai no mesu because oni medi ni. Yeah, ono wenti ni. Oti me ma me sika. Say Jennifer say ne nkola nkola. Wasa ne nkola me say chale bi ni hwe bi anko so. Me kita 100 bi. Oh, energy 400, energy 500 na. Fast so na me da send oba no. Na after when kafu yi man wa wo foforo bi o ma chi. Debi. Wonko ho ana say me bisa ma dodo me bisa ma mienza the way I me pen pepe na aba. Okay, nti woni kafu ma no nko a wa wo ba bia bi kafu ma no kwa enyem de nti say me pen na me wo mienza because say me sa hye nkom bi na me wo mienza. Akoma FM 87.9. And o ba bia be fa na je so hye nkom. O da bi me nka say me hu dia me wo. Won say one thing is so anything me ka say so bia ne say na Nyankopon ene ne wo. Say wo be bisa kafu yi ya mbe a onyem Jeremy e friend Nyameche. Na onyem no o kai say mbe na me da o da mpaso awada a me bai no wadu achi a me so me bai na 2 minutes ka me say so kola ko so ba mu a me start say me friend say na yele betna studio ya ya kasa na kafu in sorry ya na o kai na e go pure living streams ana Shamu ya je boye Shamu ko bomi tuye ya je boye lo ko ba wiye ma na trouble ko na bibu say Shamu ne kwa so na ma be friend say Chiaki so de waka ba bi nti tumi bisa Chiaki ba Shamu ne ko Shamu so ti ase nsema ye ko nyina waka che Shamu na Shamu friend me no na me di nkom na me so nja no de oba ye bia onye
me ma won sen kwala ni we because o papa no wase ne mane bi e be bia ni obewo sa depi nti woni kafu ti woni kafu wu ya na na je say oni na bia nyame anka oni na oni say nti na woni na ni hia ni because oni wo nhia no because sa no waye ne ma no na wo ba kafu ya bra bom na no na be wo no na me bae no ah metimi no ani amaga ne be hia o say me kache say me nya akwala mane hu say me akwala me makache no ye turu na me ye ai makache say me nsuro bibia so bala ba no bibisa ma say e wo me ne me papa ntem kwa me ne no e wo washia no you and me da kafu papa kafu papa mo ko kromo no masa me ko kromo ha me hu me kwa o hu me sa I'm catch you. Also, me so hu me kwa me ko chia na me chia no good morning and a good afternoon o hu me I'm say why name say Jeremy pa sorry but me kwala no person kwala be pa no 40 sa nia ma okay eti no me call illegal enti on shed any reason be enti I was say any reason and you say ayi onu nti na papa no kwenti na woni kafu relationship no enti me anyina no no oni nti ya okay because wo ba na obi pa say opana so no person oni o ware no a na wo se da bia do miniska kra na maka say enye bibia na wo kafu na wo ja no be trankran na kafu odan fa odan simi so na say wo kra de sika de enye oga e wo sika de so odan sika edi eniska onya ko ponse wa hye me boss e menye sika wo be nye sika na me yi eni chi ba kwa me yi enya 50 Ghana 100 Ghana that day I be me share no wo gift anti yi me eni business man 50 Ghana na gift anti ma me 100 Ghana na man 50 Ghana na dey no Bema eba cho Brian na me no me na me nwura mu kakra ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no eno a na waso eguso ada wutie ma menko na fe mene menua bema enkodi nkomo ewo Charistic Ventures Dr. Mwanro Marco medase ewo akonya odi amamenyi na mema atiefo ne ahwefo nyina ha na mama obi biara akwaba aba Charistic na ye nupa ewodwa so a ye frɛ no Zahara mixture Zahara G capsules Zahara man capsules ani hindi haba mixture hon komo ane de be so mo akai Ghana for ebia na ne first time a wotemenka into the phone nya bre na nya so metie na ye de ye dra ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules ane di kan sa dro we eye do won so a eye infections dro kese pa odofo bi wo ho a infections tete no infections hanadwene infections ama me say waso adu ahwe aso adu ahwe ohun hwe se oye bema na wo ho na wanya ennam yare na masabi obema no eso tia na etie obema no na hoden ba na eba fom asama ensansan abegu no obema no ho bema bi wo ho a infections nti no odwonso na ohuna mane odwonso na obobra because odwonso a amani hunu pa ana ohun odwonso no so science wanka Johnson no eba sen no na ne Johnson mu apai mienu na ne bema mu nyina bɔ no pe ne bema mu nyina ehyehye no wadwonso awie no sometimes ubonso enso fita afiri ne bema mu eba bema utisa aduro bako pe ana me kamfo de ama wa abeboa aduro ne Zahara mixture ene Zahara G capsules bema bi so wo ho a innam yare hanadwene ama ensansan ene na betena bema ko herbal shop bi e ben pharmacy shop bi e ben licensed chemical shop bi e ben any ba bi ye to woduro bi a wo se ope Zahara mixture ene Zahara G capsules bema uto aduro na mixture no cap keto ahye so wo be nom no miensa no wayi capsules no Zahara G capsules ni mienu e de aka ho aduro numre so a no hwie Zahara mixture no cap no miensa na de Zahara G capsules ni mienu aka ho me pa chese udi ensuo no ana be nom to paye no bema nom no anopa enumre wada woroma nom toatoa so se de be ya infections bia ha wadwene innam yare bia tete wo no aduro no be boost wo immune system no ama ni nyina se oyo ba so na wo ho na infections ha wadwene na infections ama ensansan abaji wa himfi ho aboso oba aduro bako pe ana me kamfo de amaw eno ne Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so wo ho a ene ohuna mane because white anasa odepoa ene na betena ama ensam bi a ema bi ka se eye mayare no ono so astate ka bi oyo oba na wo sa wo ha we ma aduro bako pe
ɛna bɛtumi aboa aduro baako pɛ ɛna bɛtumi ama wa hemfi hɔ no akye yopo sɛdeɛ ɛbɛyɛ nana ba nana bɛsa atonkra asa bibiem aduro ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules wodia ne sɛ wobɛkɔ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia bɛn ɛne baabi a ɛtɔn aduro biara na pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na wate nka na wu ɔbaa Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛne waduro ɔbaa bi so wɔ hɔ a mesɛ onya ne mensesa flow no ɛntimi nyima yie onya ne mensesa pains paa no wom ɔbaa kɔ herbal shop bi a bɛn wo pharmacy shop bi a bɛn wo licensed chemical shop bi a bɛn wo sɛ opɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛnu ni edura ɛbɛboaw a ɛyi bia ɛhaw bia no ɛbɛyi ni nyinaa ɛde afiri hɔ sɛ eduro we mesi no bra bi wom sɛ ɔsa pa ɛhaw adwene sɛ ɔsa ɛtete ɔdɔfo Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ana de ama wo ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a ɔwɔ weak immune system eti ubose bibi kakra bi na yareɛ nketenkete na ɛha na adwene de bia no wayɛ nɔfo sɛ walking distance anaasɛ steps kakra bi a obi afra onte brentantam no ubonso ɔno nko na ɔtɛ so ɔfra ontimi mfro ubonse ɔhɔ a cold kata ɛha na nketenkete ɛwa nketenkete sɛ cold chi na ɔbrɛ obi ade akɔrɔ ubonse ɔno nko ade ubonse entimi nkɔ na amane hunu pa na ohun sɛ onya infection so a adura obi anom a onya yaresa ntentam no ɔno nko afa sa aduro na ubonse ne ho ntɔ no ɔdɔfo otisa aduro baako pɛ ana me kamfo de amawa pɛbi na for boost immune system no na nya hoɔden aduro ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo giafo na mesi ebia na nkomo bi wɔ hɔ anaasɛ upɛye nnuro bi atɔn ɔdɔfo frɛ yɛn sisi anie ni nkomo 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 adafo yɛbɛkɔ yɛdura yɛfɛ no hindi haba mixture na hindi haba mixture ɛna opɛ malaria mixture pa adura ɛyɛ kama ɛyɛ tatahwea malaria fever esuro no pa ene hindi heba mixture sa odafo wo ho na etiridi muawa na eha wadwene na malaria fever ene wabetena a etetew ama waposo nyina ayawoya na ama ahohye so asa begina wo so na esaja utipaye na unhunu de onya wo ho odafo bi wo ho a etiridi muawa na eha na due to the sense okona dwuma mpa na nipadua ne nyina ayemre nipadua ne nyina aboto aduane mpa odimpo no odi aduane to nanuma nanum nyina aye basa nanum nyina aye nwonwono odofo otisa pe hindi heba mixture odi ya ne sha obekọ ba bia ton aduro bia sɛ ye herbal shop sɛ ye pharmacy shop sɛ ye licensed chemical shop wo sɛ ope hindi heba mixture odofo oto aduro na kab keto ahye so obenom no miensa anopa miensa awia miensa anumere sɛ aduro we esa ye aduro a sɛ typhoid fever pa so hawa dwodofo 87.9 hindi heba mixture anya aduro bɛboa sɛ typhoid ama ahohye sɛ aduro numra obɛda mpo no obose oda enda na ohu nyina yɛ obasabasa aya na odofo bi wɔ hɔ a ɛyɛ ne sa aya na onya adwene bi mpo sɛ obi mpo ana ato na duro obose ochinchini onenam odofo hindi heba mixture abasa ɛbɛboa wodi pedro no bi so hwɛ na wankasa no obehu sɛ typhoid bia hawa dwene no ne nyina ebefiri hɔ odofo bi so wɔ hɔ diabetes ne sugar level no tete no ne sugar level no ama ne huna mane sɛ edura no mra obenya honka ada no jonso na ojonso ne soso tia na etie enche obonse na nsukom sa de ne ntentem ekuro beto no ho a eche ansa na ekuro no atimakɔ odofo wote sa eduro bako pɛ ana me kamfo de ma wa ebeboa for regulate sugar level no eno ne hindi heba mixture odofo bi so wo ho a high blood pressure tete no odofo me kamfo hindi heba mixture ene de ama odofo bi so wo ho a oye adwumaden adwuma wo ye no ogina ntentenche adwuma wo ye no ogina eja ho che etodofo for hindi heba mixture wodi afa ye wadro nom no anopa cup no miensa
awia miɛnsa anumere miɛnsa na obehu sɛ aduro no bɛboa a adwumaden bi a woyɛ no aduro no bɛboa a yadeɛ nketenkete bi a ɛha wadwe no hindi heba mesha ɛbɛboa ama ne nyina afiri hɔ ɔdafo yɛbɛkɔ yɛ mɛmɛ duro no so a yɛfrɛ no Zahara man capsules sɛ duro we ɛyɛ duro a aba sɛ ɛbɛboa bɛrima bi a wɔyɛ mmerɛ wɔn pɛm sɛ woyɛ bɛrima na wɔ hɔ na wɔbɔ adabirijo woyɛ bɛrima na wɔ hɔ na wɔ weak erection bɛrima bi wɔ hɔ a sɛbi ehyɛmu na atwo ɛbɛsa onhunu deɛ ɔnyɛ no ho wobɔ sɛ eduru a amanihunu paa na wɔ hu woyɛ bɛrima na wote saa na wɔbɔ adabirijo na wɔ weak erection na onhu deɛ ɔyɛ ho a bɛrima eduru baako pɛ anaba sɛ ɛbɛboa eduru ne Zahara man capsules bɛrima bi so wɔ hɔ a sisi yale agyina bɔ so bɛrima wote saa mekamfo Zahara man capsules ana deɛ ma kɔ herbal shop bi a bɛn wɔ pharmacy shop bi a bɛn wɔ licensed chemical shop bi a bɛn wɔ ɛne baabi a yɛtɔn aduro bi a wosɛ opɛ Zahara man capsules bɛrima wotɔ aduro na wobɛnom no mmienu anopa mmienu anummerɛ nom toatoa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmerɛ yɛ a woyɛ wɔn pɛm no aduro no bɛboa ɛbɛma no afiri hɔ bɛrima bi so wɔ hɔ a ne nkɔmmoa no ayɛ mmerɛ bɛrima pɛ Zahara man capsules ntam ɛno ne aduro a ɛbɛboa wode ya ne sɛ wobɛkɔ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia no wanya Zahara man capsules ɔdafo saagye afo number sin biem ebia na nkomo bi wɔ hɔ ana sɛ opeye nnoi bia tɔn frɛ yɛn sisi a ne bɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 ɔdafo asɛm de bia mɛka mese bambo atrema eye chen ayasa bokiti ma intodofo men twen enyare ansa no wapɛ currency ke nupa ye frɛ no Zahara mixture ene ni ginger process ebo abustu immune system no asa two infection bi ase ene Zahara man capsules ebo ba ma bi a wayɛ mmerɛ ene hindi haba mixture ene malaria fever do tatahwepa ye nupa yi ba bi a ye ton waduro bi a ya to apete hɔ medase mako medase papa menua be ma okwa na wo de nchia kese pa ma Dr. Moa ede amame Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no a na wasogu so awutie na wo hwɛ ewo Onua TV no enu nti no bomodia na ekoso na yebetwa ye ho aba na yeba na kyese yeba betoa so yebefrɛ kafui na ye ne kafui nso adi enkomo na ya yensa adi afrɛ no sɛ asɛm no eni soso enu nti ewo se otumi ebeyi na no wa himemu na afa ye hunu no no so side of the story sabaya ye nyina ba akofo de so na yemfa enje je hwɛ me enyu afidie no emfiri ha me twa me ho aba sima ne abetoa so middle now then I wote ho a why stay for sa no ono kwano no jama wa bre Akos send your mensa ni me na mu twitwi but we take encry okay nti akra na ofri ba ye labadi e kwan wa wo bitra ka mu fri crime basa no a na kyese wutum no se enibre ewom asem no enye fedi agoro eno nti meye misa some asema wo de ba ye na wie me nkuta na mboni meda etiefo ase meda mempanyefo a mo hu mi ache na yere gift yanti ope bia ye wia ye be hye ho okay aha nti enko asem no so ye wia na ache awon mu nyina ti mi cheche obia masa tu ana se me no ba bi atena awo ma ba kon ene mienu Akoma amoye 87.9 okay na me no ho abaiwa no me pe na asem yi ama me hia no e wo GBC na asɛm no ketewa ne sɛ metwa so na yɛtia ɛma ne yɛtia yɛpɛ sɛ ofifi mu nyinaa nti na mbaba bebe mu me baba mu a na abebi ɛdare no mafoma na yɛnka nkyerɛ me na meso me hu dia mɛyɛ na mentumi nhwɛ me mba okay me ne ɔba na awo ɔba ne yɛfrɛ no kafu ikyirakasu yɛtena alabadi ɛwɔ mawule area mo meka mawule dia obi ani mawule ɛwɔ labadi na yɛtena hɔ no na me pese me ye no ho ade oba no ampene ne papa mo ampene eti mo papa so mo mpene no didi na me frefre papa no na me dada na me frefre no ne nyina wanti e me etu anamo ekọ papa no ne nua ho e wo ho poli be say 15 years back nie eti no ebe hu papa ne nua no na ene ne di nkomo kakra na ebe di nkomo no na yebe kasae no papa no frɛ ne nua no say bra na wonya hoho ode
okoko ne wo ba ne ba so se ne nije wo ba no nti no wa ba ono afro sa enti no sesi ya no hu de obeye so de be fie because wo hie oba amambe kwan so no me fifie na me fi nkonja fie enti no me ni mama mre na wo mama mre so won sa mama mre akofo bi ba na wo de ne betin fi na BBC a that is wa wasema eti me so me botu e fa oba no say o man enko papa ho dia ene enko relative bi ho e me be koy e be hu uncle me jansa si ho fixo amamra se no e woman na yefunu be bae na me majo say e se me oba no ho ade se dia obeka no because my force no sa yeko mame o mame list no ye friend no anti akone ye nua maso ekunu do ye coach na yere mame no mame sa letter no atem didie nyina aka ho magiatu because me na me de me sa ka ho ma de ye wo ye e be wo be ma no ye friend no na meche na ye be wo na meche no echi na me frefre papa say o be pese be abe ye oba no because na me ato me niam de da enti ni o be pese me ye no ho ade ana be ye sa wa mpene ye wo musa medie no a na waso eguso a ewe wutie no na mame bi sa say ye ka say ya kakafui papa sa o mame nti ase ana oba no ani mame ne de me shada eni ne ending komosa but o mame ti ase no ede na o mame ka wunimu no wahu ne pen woni na tena ahia pen ya iko ye ko a ya ba wanim kakra bi mame kafui e kasai e menene kasa na ye ko no na me kase me ko shia no no mpo no wanti na ni mama me so bebo mame no Akoma FM ade ya ukwo ho a ebia the first time I ko hompo because that time nyina na me fe papa na or like it doesn't show off and you know you call that day na you call and papa mama sorry class so bebo masun enti ne uncle so na mo ka say na ade onipa na ba won bisa na no say wa be fa me ba go o kan wa igbe mi so ma photo me o kan say na me hwe ndi ne ho ye mesere for was so bebo masun me hwe ndi enti o mo ka say mo wie na asem ko si a ye bisa papa asem papa no ntimi ankasa wanyi na no kopem tam ye wie meeting ade kafu isu a o yanda age ana kafu obi a or em say e bia no respect na papa na pa enti afa for papa no Akoma FM 87.9 Kumasi. Let me see. Tema emma obi apart from ne papa e bia ne papa kasa obeti ne papa kasa e fana. Enti no I don't know. On no nim dia. Woni any dear respect ma obi aka ne papa nko a. Kafu me ne or respect mama. O mfie be sen. Kafu obeti me the best 42 years. Ana so wonsa. Me kwa me kasa underage wo yese wo mo so abefom de so ma befom de she no me kasa bi o ye underage ono nko na awa na before we share no wo ma wo baby dada the minim say o ma wo baby dada back because me minim no me share no ma we pe na minim say me na wo say wa wo bi me minim say 87.9 Kumasi but me sure say wa wo enti wonnim adekro potenti a wo mo pesa wo ne wo mo baba ne betena this o fra papa na obisa na enti no ono no obetimi aka bibia fa ho wa nya ba ne bone oba me neti oba me do no me neti ti den ti na ese me ye ne bone mo bisa ka fi se me ma bono dana unka senti a wayi o papa ne o mama ne o bibia sa o mo hu ye mpo da kopem time a o mo hu me da kopem time a nkola nyina ba asase so enti no woni ne wo first one ne wo ntafo ne wiansa na wo kofie ye won first one ye won nyameche ina second one ye ntafo no me chese wo shia and wo shia no na nkasa de wan kofie ankohu wo mo but woni ne omo ba ne wo yansa na wo kohu wo mo na me ne no enwo ye ne ye ko ne uncle nchen hello yes good afternoon Kafui na pom to say please can we go English please Kafui untimi emfa twi no brofo no mfrafa mayen wo mo tie ye dodo no let's start akaka ya ha ne wo kan kra ye kwa brofo ne pa no aye omo wo nkrase no nso wo mo nti ase enti wo de fa rewrem nkakra ma me wa ye bete enti mi your life ana me pa cho an Kafui wa life okay me da say Kafui de na ye kan say abranti a ye friend Samonyako wo se wo ne wo awo ba sesi yankasa no nkra no ba bi o mo wo no ontumi hwe wo mo mumma ne kwan ma ne hwe enkwara no ye pese hu se problem ben na ewo ho
Because of problem here, a new per se. One baha, he doesn't come here. For the past 11 years that we've been here, he has been here only 2 times. Nobody has stopped him from coming here, madam. Osi o papa no etwe manso. Papa no o papa say enkwara no enye nedia. My father never said that. You know, for the past 11 years, he doesn't look after the kids, and the kids are not conversant with him. So if for the past 11 years, I will share Akodanu, you know what he did? He took him, called Jeremy the firstborn, instead of at least, now Ube Dami Papa, he said, oh, Papa, Lidawa, he said, we share me, Tema, I don't have anything. One bow, or something now, said Jeremy. See, Oba the son was. Now, Akodanu, me and Jeremy have never stayed before. So, as a child, the child says to me, so what is he supposed to do as a father? As I say, oh, Akodanu, one call, now catch Akodanu say, tell you or see the billing, see a mess, or he's no longer his father. That was thought as I told the small boy at a tender age. Osi nyane bane Akodanu. Okati Akodanu, sisi Akodanu or GSS2. Or GSS2 into Obotuya Kasampo. When the boy says you cannot come, as a father, I mean, you should call him after all. For the past 11 years, he doesn't see you. You don't send money. And he said, you came to give the child to America. You have never been to America before. Sorry, I've never been to America before. You never come here. So the kids are not coming out to him. So instead of him to call the child and promise him something, get something to make him like feel comfortable with him, he told the boy that since you refuse to come and visit me, you are no longer my son, and I am no longer your father. Even I went a lot of complaint about you. They chased this guy for 2 months. Do you know the time, Oba? One time he said to me, Oba, Saturday afternoon. Mommy, he said to me, he gets you. No, this one said, then. I've been chasing you for the past 2 months. Number, Sisi Amiwo, a funeral, Saturday, Oba, you don't respect. The way Asali spoke to the inspector that day was a pity. I have never ever, God is my witness, I have never ever stopped Asali from coming to see his children. Madam. Yeah, like enye wo na wo preventing no say wo be hu ne mano, but your father. My father never prevented me. The time he even got deported, madam. The time he even got deported from Equatorial Guinea. You know that he came here not even holding water to give to my father for looking after the kids for the past 10 years. Even at that, my father didn't say anything. My father took him in. Because in my family, we are not tribalistic. Even my sister is married to Master Kuledi because we are not tribalistic. When I felt sick, my heart was swelling. This guy deserted me. He deserted me. If not my parents, madam, I would have died. This guy deserted me. But I never stopped him from coming. My parents never stopped it. It's rather sometimes my father cries that, hey, Kapi, so a man could deliver 3 children on you, and there will not be a time
Asari bring 1 CD for the kids to eat. Asari had been going around. He came to funeral 2 weeks ago to Volta region, asking, and he was resulting me to one guy we don't know. He said the guy friend knows my family. Asari said he take me to Juju, he will take me all over, and they watch the kids. Why? He's not looking after the kids, madam. If he's looking after the kids, he should go to MTN and produce receipts. Madam, òfin ọ̀ṣẹ́ àkọ̀dánú àmì ìkàǹtì ẹ̀bìbí ẹ̀yẹ̀mí bá òfin àkọ̀dánú ọdún mi nàm ọ̀pọ̀ ìtọ́sí mi wọ̀ dọ́tù àkàrà councilmate yóò mú fíẹ́ mi pàpà tẹ̀ ní ìlú ayé gbà bẹ́ẹ̀ ni làwọn màmí ti àṣẹ mi làwọn màmí ti àdẹ̀. Yes, madam. 3 children. Why na Akoma make his report no? One call ya na someone am call. Now see the reasons and saying. I'll cut your meter. Madam, Asani kase mi ọba sabi kase mi tẹ mi ẹbẹrẹ fún èsì tí na mi yẹ mi na èmi ọkọ yìí ìlú ọbẹ sani kọ ẹwẹ abẹjìlẹ ẹbí ọgbọgbọ àti àwọn ènìyàn wẹwẹ ọpẹtẹ ọkùnmi ọṣẹ akọdani ọṣẹ akọdani madam 11 ẹwẹ na aye di nkomo no na ose embe 4 years ni e na ohun nkura no but wonso wo ka say 11 years enti no no kra wo mo ne sen you don't want me say 11 years no oba has to confess you papa o bi sanu if you pa no for me papa si confess Mama, we don't respect me. Oh, thank you for agreeing. Oh, sir. My senior was done with you women. And he said, yes, madam, he said, shame. But for all that I have done for this boy, my family has done for this boy. If you are corona, oh, you fine. For sure, me, madam, but oh, me love. And see, when was the last time? When was the last time or Sunday in Crown Sika? About 6 years ago. About 6 years ago, and now amount to me are saying, and now Equatorial, I want to send this Sika buyer through who? Or sending the streets away now. Man, be a fire service officer. You put call a bill or you put na mi ko afia na mi ko jinu asa Sabrina send us or Sunday how much did he send? 600 Ghana cedis. What? 200 Ghana cedis, like old currency 2 million. 600 Ghana cedis. 600 Ghana cedis. Okay. Yes. 6 million. Okay. Sabrina na enkwana ages no na you're saying example was 6 years, 5 years to 6 years. He said we were 11 to 12. Oh, one more that. Oh, once first time Obano now meaning yes after when Makuma my house was cleaning me it is first time Oba time Oba the dump me with my parents because I was sick. He
he came and dropped me with my parents and left. When he left, he didn't send his papers for my treatment. He deserted me to die. But certain nana one no we yare ye ni nyina no na mo relationship no wo ho anasa na and he came but he sika of your need. So how long did your relationship last? Me 3 years na me yari na o di me papa ni mama only Akoma me 2 years only 2 years that the dumping me water into her. Obetimi ababiam, can you repeat what you said? I said that I was with you in Accra. Okay. And my heart got swollen. I felt sick. 87.9. And he came and dumped me with the children here in Delta region. The kids were only 2 weeks old. And he came and dumped me and left, and that was it. He never came again. Until he got deported from Equatorial Guinea. And he came here empty-handed, not even water for my father. For looking after the kids, that was about 6 years ago, or 5 to 6 years ago, madam. Okay, can you hold on for me? You can say, Sammy, was say 11 years in it. So what's it? You're kind of 11 years in it, nothing. Ana o papa so anase o omo en catch or say men me hwehwe wo ma no wa na won pese obeba ho me da say 11 years ago na oka no say okoba kaya me sani sikama the uncle from Uncle Gaza e ma de sani sika 11 years ago na oka na me sani sikama ni Uncle Gaza no de man on kan kire ni papa on can't tell papa say my sense into papa wa no agi ha so just here on papa wa no agi ha on can't tell uncle frame me Uncle Gaza frame me no be say hey sorry na me say yes na then I was send this car because actually so ani my friend say 3 weeks 1 month say me send this car yeah was send this thing this car dey be me in camp 6 million 7 million at time me po that time 11 years ago me no be na adwuma na oni pa kono so no me mama friend no 11 years ago yes na me guys also no kra no 4 years me fear Equatorial Guinea buy no na me fa the hop me be see wo airport wo Togo na me fa ho na be buy Akoma FM it so case 6 years ago okay say my money ska be bre on fan bi account man kola na wan bi account na bisa no mama okay you online. Do you remember I gave you 1,500 that you save? You should give it to Uncle Gaza so that you save for. You did not save anything. Do you remember Paulina called you and asked you why didn't you save the children save the money for the children? Do you remember? Because Paulina will be online because I have Paulina number here, so Paulina will be online. Me just say, yeah. 11. Me da bi da chat wa wodi wani hunu kura no na kura no wo fie sen 4 years na kura no wo 4 years da bi me buy 4 years na me fa ho na me ko hwe nkola no sabre no mo fie sen be fa 4 years na nkola no 8 years no mo 8 years enti enye 11 years na wo hunu wo mo da bi o twa was 11 years na me say me fie Equatorial Guinea me o me date bibia wa ha na me ka twa me o me date bibia me o me bibia wa ha na so say wo mo kura pa mo wo say me me hwa ma 6 years na o kana say me kwa me ni ha out in Ghana. When I won't pursue the quack man. What's the papa nisi wo kwan? Papa no see me kwan. Anything. Papa no see me kwan. And tell na papa no frame me odidi matem. So why and then? Onu no nim dia mayo. Onu no frame papa no. We no card dia so catch because me can say me pesa nkola no ba no mo besra me. Na dia me wo ye na me ye man nkola no. O se nkola no o mo ba bebi ya. E bia na ya obi ho. E bia wo no sika nko onse no aka se na papa no ose ne papa no kura no hwe se enka ne ono na hwe nkura na duro no enka beda na simpo but when tumi anya emu bia na wo frɛ akura no so wo mesra wo a won fa buo ama wo mo adeti na me bia medui
se me pese me ne akola kasa me kasa akola no besra me frɛ wo na me ne wu kasa se me pese akola ne ba so be kaya me kaya se akola no interfo na kasa me pese me omko academy so be kaya Akoma FM 87.9 Kumasi timi omko wakosomo so be kaya dia wase no wonhwe wo man ma woda oh me nka so nhwe ne so no ote wo nti o so hwe no mase no se ote ho a because ngola no me nchen a me go bisa ne sika eti ono no sika no se me se na me se ne ma no so kai se enya once pe ne asen wo sa to do na o ka no ye once pe na sa ye be fresh a onipa na me se ne sika e fa no so a ta me wakuto na gino ne afrem ne bisa no enti ye de na oja kwa this sika sende because obi ensi kwan se men se bi o musika last 2 years and of frame ya o ka odo asem na me se on forget odo asem me ni ni odo asem ne se sa be fa no ai but one pe Akoma FM so pa 87.9 ringa me to ma me be to se da fam so wo pe sana won fan share no me fan share no e she bob mu onu po me ko mi kama ring of about later me buy na me to say na me say I ring na one get ring na da fam no say I me fa buy the all kind nyina me oba no so oyare no 2 weeks na nkra no 2 weeks oba ukoto no twene ne papa mo so oba kaya time na be fi wono na me kita Samsung bi ana papa frame me ne papa kate me say me so man fa ne ba mbe na oba kire me so ya nwonani so oba kai dia because ya me kan nyina me ya no kware say me se wan fa ne ba amre no na oba kire me so ya nwonani ade sa be na papa na te se ne ba ne yare ana na ne ba ne yare afia se na wawo na wo kai so yare mi so yare o fa ne o tam ne ko man tam na ko ne papa ne ma me woni ne papa kasa ne ma me woni o kan na me kan o say ne papa ne kasa na say is that what you are telling me so means I'm a liar you know I say I didn't say so you can say if you didn't say so then your father will call one day and check be na ne papa ne friend na me say who is calling so be kaya me ya recording back phone ko di ni brother nchen e ko di onu ankasa nchen tam omo ba hospital e wa Accra na me ka jen say hospital na mo ba no hospital no enya ade a mo benya baabi ada enti mo sa mo chi na mo go bisa say man kasa na ede na hu so mo nya baabi na hospital say enti am ka say me wani o de bi okay fine bisa ne say so wo ba ne ya ne ko hospital so nya baabi na no de nya ni sam na me bisa ne say omo ba no mo nya baabi da na bisa ne mame bisa no eh when you were coming you call me that you people are coming am I lying and whenever you people came no yare na de ko ye no e no mo say ba almost samba onko na nkra na o 2 weeks sampa e kura ni ntafo no 2 weeks to 1 month into almost samba o menya baby na hospital o menya baby anda me be ba hospital me be hu one ne uncle bi wo ni phone na so phone we dey me ma wo so eti no wo dey me dey be ma no we use asa phone no bi san say phone no dey ma me back mpo ana and secondly so say me nhwe nkola na eni say me dey me pa me no kware so say no ojapopo kware be 4 years ni sikan koda best 4 years me sikan koyo ono no ka the day mpo me buy mpo na me ni sefa na me kita enti odi ni na ko na yesen there me kita best almost 40 million be na me dey buy the AC wo 100 mint me nka enti wo ko ma ne bi oh Mr. Sai bi no na me dey be here visa na me kan say me dey call na me man 5 million so onje no function dua mo say mix no be en fie say ni yes ni na me say wo say ne fa hwan so me say ne ma no emma edu ha listen no enye me phone ya baby na ma send man and I make say we on to me in kan kware because from the starting impo was ni ameba ni uncle this kind man bisa so body papa man because ni uncle Gaza no mama bisa no mama bisa no kafui Ma okay o say what this no efa Gaza so Gaza this ka bi ma o madam the money which is $1,000 that is the second time money yesika sama equatorial view first one because of fire service move to inside the because $600 second the uncle $1,000 asa let me ask the uncle Simba wetin you are wetin $1,000 eti dabe na twa to a Gaza
this come out work can say yes Sammy and that's one female. 87. Sama only over Equatorial Guinea. How many years in it? I want to know the years. How many years in it? Oh, that will be about 5. They deported him about 5 years or 6 or that way. Let's just say 4 years in it. 4 or 5 years. Okay, so after that man, you know, the won't receive who's a Caribbean free or uncle or a Gaza or an answer Sammy or Baby, the answer on money the answer 1,000 Ghana cedis. Or the Portina or the Kitaba. 87. Now, look at us. I have a class. It also to say, no, all the 200 Ghana cedis. I'm MTN. I'm sure say is speaking. No, the 200 Ghana cedis. Madam, sent to me. 200. Apart from that, he didn't send any money. The last time he sent something was iPad, 2 iPad, new iPad that he sent. That was about 3 years ago, and even one got there even before getting here. So the other one is still there. He didn't have money. So I called him and said, Ojan, you didn't send any money. This guy got angry and started saying that me I'm evil. No doubt I'm the one causing him not to prosper. And that a pastor told him that I'm a witch. I said, I'm a witch. This the pastor to come and remove the witchcraft from him. I'm a witch. Why do you touch up your children? This guy is basically well. Akoma FM 87. Madam, for all this, my son answered this guy is very against my father. And now he did nothing but to look after kids he rejected for too long. He began to say, I didn't be a son of money. Even my father is here. My father is here, now. You can sit down because he's an ex-police officer. You can sit down. If you want me to speak down, you can. My father has never stopped aside from coming here. Now, 87.9 Kumasi. okay, so you are preventing him from taking care of his children. No, how, madam, 3 children. Sometimes my father will come here and say, hey, Kasi. So for all that I've done for you, this is how you make a new papa. That your husband, your ex not looking after the kids. Kasi, you have disgraced me. And I will cry. I will cry. My father is here, an ex-police officer. He has never stopped aside from coming here. My father is here. My uncle, I can call him. He sent money to my uncle only once. The last time I started calling my uncle accusing him, my uncle has to blast him because my uncle is a Jehovah's Witness person. He doesn't tolerate nonsense. He sent money to Uncle Gaza 1,000 Ghana cedis. When he got deported, he came with money, but my father said, yes, it's a village. Go and change the money. Ask him when he came, did he drink water? He said, yes, 200, not even water to say, I'm coming to all person's house. Please, water. See, and so Coffee, who found the catcher and say, Uncle Sessikano, Okoy, and one bedroom. I have a classy. I have a classy. If you also Accra. Uncle Sessikano, but Okoy, no, one sign and return it. And we send it 200 Ghana cedis. Oh, okay. And I'll see the rest of the year and we take our person also find room or something. Yeah, this say, okay, no problem, 200 now. No money. Well, my name is anywhere you see now.
so for be catcher was a cafu ya bay for no name our brother. Masa, me can't change all your bay for be I. Me feel. Was also for be. Me say also for Ben, only most nana. Do you know the pastor? Was the one I catch no? I have never said you that's me. I've said my pastor. What's my pastor? Who is that pastor I'm talking about? Which of the pastor you think? Do you see me going to another pastor or do you see me knowing another pastor? And besides that, the day I went to Accra to change the money, it's not 200 cedis I sent to you. I sent 500 cedis. I sent the money from that place and send it to you. And if you don't know amount I'm holding. So I told Paulina. Yeah. Stop lying. Stop lying. Madam, say you person you make it things right. Madam. You can you talk to my father? Can my father come in? Mama no kasa ya no papa ebedi nkomo after the program na ya de bibia to baby ada. Enti me my thing is why Akoma your mean is my weakness. My thing is why only papa only papa thing is why if my father ever prevented this guy from seeing his children, it is the season of God. Oba ya no na ne de no ogina so ne say he was demanding for a DNA because or say o papa say enkwara no nya ne dia enu nti Oba ya. My father knows that before I ran away to live with you. My father can never say that these things are not for him because they think me for him. Okay. And yes, say my father never said that, madam. Okay. And yes, say your idea no. And to say ye pesa ye ba forward a dear be na ye be ya ansana ye tumi ba forward abehwe ye ma no. Also we value only na midita me say madam. Man design say I value almost me papa. Abia me papa. The business and call you money. You man madam. Okay, only say yenim say mono esa be man mu wo na wanyam nwade a I just say be or ye amamre bi or performing some rituals and sana and crying to me about be yene dia. And once you go through all this and all this process. But that one really family better. Okay. Children. All right. And to say there your parents say you be with some crown or ma near was ye ye bia ye ready see a be ye say be ye be to me so abuy your money home. Yeah, or papa or the academy and then the DNA or not academy or media. You have to Nah, no. Nah, listen. No in Kasam crying yan dia bad. What you kind say who papa na kan ye. Okay. It is a papa kan ye dia. No. I asked him. He told me that he told the boss that if the boy has received as a father if your son is stubborn or something there. Let him fight. When he told by then he was around 10 years that you are no longer my son and no longer your father. He did it. So the boy got us. Deleted all his pictures on the iPad that he sent. Deleted all his pictures on my phone. I even have the pictures on my phone that between them. This or that. Jeremy has to delete the pictures. Because of the anger actually put into the small boy. Kafui So I tell you anyway, really papa there is this enmity between who papa and Sammy.
This papa on castle. If you do what our power, similar self, or that family for Gigi, and then they will see at the Ramsey. But then you need money because friends are or family friend. Friend is your friend. If you have a friend, let us start a start. Family, you know, actually, uncle, this time I retire. I don't see a letter. You are calling me Samawa, my bonny. Oshemu, my yow, Ubeko, and my Nipa so sometimes a little funny. Yeah, that's a number to me, a little funny. And I say, Catherine, my lady, dear mamma. This Pata Catherine says, oh, I did here. If you all ma or the Akoma FM. Mother the Catherine, tell me Papa, every was a fair, every step I go for. Now, dear, you are not about these people. As I have said, Master Akoma is married to my blood sister, Linda Chakachi. He has no problem, he can account. Now, we don't differentiate. We are not tribalistic, madam. All I'm saying is you look at I see. For the rituals and those things, you have to talk to my father. Okay. And my uncle does that. But he always say, tell people that he's been sending money to my uncle. If I tell my uncle now, whether witness, they don't like, you say the truth, nothing but the truth. If you are sorry, you know, you should correct it, you say, and stop telling me about the those women to Israel. You can testify. You take aside for more than 2 months. You do one Saturday afternoon, ma. Just one Saturday afternoon. And it's not an year. I'm not just a but it's not a set. It's blood there. So blood there. You take it for more than 2 months before. You don't consider me and say it's blood there. Yes, the man asked me, he was able to come. That day was asking me. I was waiting. Yeah, I told the man that he started to see this in material in some other town. Then he meet it another time. You other one, he got his statement. He reported them. So I have never reported him anywhere apart from those two. So that he take care of his feet. Okay, Emaneha, Kafui, Mehuna said, you will carry down winning any problem. Problem out in the war, and it's a one shannon mano, and no, I am the and Quebec. Now, Berman also did Yao Kakra, or say, some time ago, send this Casa Fan Chronicle School, and I will spend this Sicano, one for my uncle. It's all my this also a demon around me. Oh, class 6. Take your something. Oh, madam. I am sorry. $1,000 to be for so many years now. And we people like $1,000 to be for 50 there. Madam, I said stop lying. I'm telling you, stop lying. I've told you, stop lying. Jantronicha. Madam. Me catch us a Jantronicha. Madam. Because you are Jantronicha. Excuse me. You are a liar. You are a liar. Let me tell you, you are a liar. If you are a human being, you are not fearing. I'm not a liar. If you are not fearing, you say the truth and nothing but the truth. Since then you start this people, how much have you given me? Have you given me the mother? And I've been taking care of this area up to today. You know how much I spent a day on this area? Can you refund me? And I didn't ask you to refund because they don't have it. You're only telling lies. You're in America. The other day you are facing to my brother in home. He told me that you say wanted to tell the guys to America you are from America. Later on you are told realize that you have never been to America. Or Saturday has never been to America. And you are boasting you are in America. When your wife was sick, the wife was sick, I took her to a rich hospital for them to call you. Even there was no bed in Kolebu. I have to go and lodge a hotel.
As I believe, these guys should see the truth. I'm not going to use a truth speaking. I don't have problem with anybody. But if we should continue, what that means, we need to say the truth and nothing but the truth. I'm still taking care of these parents. When they are sick, I said that to hospital, stay. I never demanded anything from you because I didn't want God. So for how long have you been taking care of America? Hello? You have the people went to America. If you want to send the things to America, you will never been to America. You say you send things to America. I don't know whether you are educated. Send me educated fellow. And you want to see the truth. I hate that. I hate that. See the truth. You send me to doctor at a consumer. When I spoke to the lady could not call again because I spoke the correct. I said that the truth by that thing by the truth. And you are trying to project yourself as if you are somebody who is very ready to see the truth. God will judge us. God will judge us, I'm telling you. I'm sorry, God will judge us what you are saying. If ever you have ever sent money, why don't you go to the MTN? And you send money to MTN, they have the papers, they produce them to the police, and they prepare to appear before court. 87.9 Kumasi. Bẹ́ẹ̀ náà kó akúmọ̀ tó yẹ máa ṣe bufuo ní ìbá wáyé cool your temper Madam, to be very frank to you, to be very frank, the way I take care of this area, I started to never pay me. The baby is not a friend of this area. We can never pay because we haven't done, I mean we haven't done. So I don't demand anything for him, in a dream. But you have to do that. I've never demanded anything for you because I know you haven't gone. He's just in Hata. What is he doing? I'm in the village and I farm. You understand about that? So you should be able to say the truth. When you are invited to doctor, you refuse to go. It was said that you wanted to go and settle matters at this family. You call yourself to tell me you don't know your son. And what do you want this guy to do? You have to control this boy. That my friend for very. I tell people, boy, the father died, they love their mother, they love their father. So if you say that you are no more his son, you shouldn't be worried. I'll take care of you. Up to the level where you want to read. So for how long have you been taking care of this your grandchildren? Every year when you done these people here. When you done them here. From there, I started taking care of them. What my daughter said, that money is sent. I didn't demand my daughter to give me any money before I don't do it. I don't need it. Because they are my grandchildren, I have to take care of that. I don't know what will happen tomorrow. Probably tomorrow, they will need this water on a time when I'm dying. Probably they can do that. So I need to take care of them. If I don't demand a refund. But if you actually lose it, if you lose it, you go somewhere, and you have to pay for it. If you lose it, anyway, it's a true speaking for you. Can you remember the last time he sent money? Akoma FM. The last time he sent money to a friend. He didn't send money to me. He has never sent money to me before. He has never made a Coca-Cola before. If I be asked whether he has ever seen me say, oh, Babara, do one bottle at the take or whatever it is. No, sir. I'm self-made. What I am, I'm self-made person. So I do nothing for my family. Because I know he hasn't done everything. I don't want anybody to do it. After I come to Accra, I have families in Accra. I just sleep in a house. I'm not going to beg and sleep any other place. If I like to sleep there, I'll sleep. I'm sorry if somebody is upset to say the truth. If you should say the truth, the things are making free. The things are making free. Okay, so we want to make things right. And then I was saying, Madam, to be very sincere to you, if anything is concerning you, what if I go to the court? Dabi. Enipa na from enti wa from enti no ye pese ye make things right. Madam, thank you very much for what you are saying. I love the way you are speaking.
But this is the truth I'm telling you, and nothing but the truth. They can't do as I started. Whether he has ever given me fair credit, whether I have ever demanded something from him, no, sir. I'm sorry, I respect myself. I'm a Christian. I did not, how can I tell you? How can I tell you? I have a duty in Accra. I got a duty there. What can I tell you not to visit your children? I've never, how can I say that, madam? I'll be even happy. So they know that their father has come. I need to introduce it to people that if these guys are vagabonds. They are never vagabonds. Because they have a father. So I'll be the first person to be happy that their son introduced yes, and share how ye besi akwye nim so ye besa ya fa later na fe de hobia no ye ne waka but the make nyina ne say ma wakoma emra form kakra emaye why yes, thank you madam medase nyame onshraw nyame nshraw pa sa waje so na oni akasa so God bless you mom I wish you are full personally. Okay ahaya Akoma 87 point ama bama dia na bra mu na dia professor no ayamo 87.9 Kumasi dia sami di mbawie ni sami ye ama boy okay nso na me pampa na me di yo pampa ni waya de mo tenses ni bibia de dem bibia ya kama maka brofo welcome brofo some de pento ho de oh bibia ya kama me pai nie obo ayanko a Adishwa mama de ukwadwa so na biguso kai we say College of Medicine and Allied Science SA admission won ma bie mom e de ato e de mo bibia no nti wawie senior high na se oba no a wawie senior high no pese onya first degree e wo health information management afei SHS graduate a pese onya degree e wo bachelor of diagnostic imaging afei so wa oye science graduate na okra degree na wo pese wo kwye science related program na say why science related program bia na wo da so ne say da chi bi by medical doctor no College of Medicine and Allied Science ho na wasa okọ na enwoma sua no kwaji bi edit for so admission no won ma bie mo ede ato ede mo bibia no nti awofo abatan ene ahwefo na mo mawie senior high no wo pese okọ sua science programs ahodo anasa wo pese wo ba medical doctor no akwanya den ye bomoden se wo ba ye wo mo ho hwehwemo wo email yi eso info@commerce.edu.gh info@commerce and only a COMAS na the dot wa show na fe edu.gh enya san so wo de fe na ginchiremom 0208456556 0208456556 wo frepe College of Medicine and Allied Science and penny for ebeje osom grow fire mojedro grow fire dende so hono mojedro mu super Ghana fo ajetum wo bia wanom bibia di ho adanse sampa mojedro ne ye kama enye mojedro a wo benom na enna wa bededa basa we ye mojedro a wo benom ama appetite no atimi aba wo bedidi ahyehye abo obodi ne makama anadwokwa wo na so obetumi ada da biara da na apomodi no ejane na so eno nti grow fire mojedro de ne die wo bi agye atom wa ya de achepa na pese ugina wona so a edro no eye grow fine herbal tonic oba bosom ya so bu nsa niam ankoye mfama wo bi de no eba kakra bi ye wo befa mu setie nie wo bi so de eba ba na chese esakra brosom eye grow fine herbal tonic da biara da fire mojedro ya benom nam se bebo papa ema vitamins ani padua no ehia nyina da watumi enya bi ewo ni paduam eno ti grow fine yes grow fine makes you grow fine eye friend digital herbal clinic and I'm so woman at the abedra 0244596532 0244596532 baby bia ye ton ro bia da bisa grow fine mojedrom na wonsa enka wo dem yeguso eka wo se akwantu a sabere pa de wo bia age tomo wo mre ho ho senka ye ho krata asemo baby ade wani be kiremu aye Emax Global Link Limited wo say we link you globally baby bia pese otu kwan ko bia no aye Emax wo mo ene
wo betu kwan eno ntia busua pani wo pese wo fa ase no de ne kobroni krom na wo kotoa abrabo no so wo ho anase se wo so a wo pese wo tu kwan anase fo pese no kunu tu kwan anase wakọ na pese wo be fa ade hye wo hu ba bi a wo di sika no ebesie no matima yen krata asem ne de ma wa Max Global Link Limited ebebo papa na wo so watimi etu kwan a wo mre hom na wo pese utu kwan ekosua de anasa wo ekoye adwuma anasa wo de wo konsrahwe no asaba Max Global Link Limited wo so pese wo fa awade ene adoption so enya wo nkrata no Max Global Link Limited ebebo papa eno ntia kwantu ho senkaye de Ghana fo wo bi agiatum Max Global Link Limited wo mo flight reservation hotel reservation ena fe car rentals wo Ghana ha sei na wo pe car a rent de udwuma Max Global Link Limited esefo ni mo ewo no mo adwosuo enkran wo mo krabata ewo Wager White Cross wo mo any West Africa Decotals no na edi enhwe wo mane ewo kaso akwan ne so a afa kumase ha ya de wo mo wasafo one Senate office na edi enhwe 0205874034 0205874034 Time herbal mixture edro no papa Ghana for dear ene wo bia nim se malaria do pa dear eno an time herbal mixture said ya wo mo ba ye ebo adwuma no se dro bi ho me ba foforo ebo adwuma na so be kakra na chese aye bibie ho na so time dear e ba ya che na so stay ya eguso ebo adwuma malaria e na akere wo anasa wo dear no wanu mo ato na se wutimi ni di katrama so aye o se titiriti wo so ahonam mu waposo ta ya o ya edro no time herbal mixture uhia immune system support papa dia time herbal mixture pharmacy herbal shop bia wo akai se edro no time herbal mixture 0244 417669 0244 417669 Transpi natural mineral water abudun so be kanya woni padua eno nte bomodin se sabere awia no guso a ebo ni padua ni hia nsuo da biara da ya anom nsuo wo no nsuo nso a transpi natural mineral water wo ba na hyase eno nsuo ya ma no transpi natural mineral water ahoho be fia fa bi so mo wo bodwa nso a na wo de bi asom ahoho transpi natural mineral water nsuo a kama papa ba bia wo motu nsuo hot say FDA fo so age wo no matom eno nte wo a wo ye wedding wo ye ye wo bodwa na wo hia nsuo de lebo hu kama na ade asoma hoho no transpi natural mineral water me say ensuo yi se fridge mo se fridge mo wo betimi anom enam se enka bia eni akire 0554207384 0554207384 transpi natural mineral water abodwu so ya ekanya woni padua edo papa wo dwaso ye friend Gasto and Mexoplax mixture dura kama say na Gasto mixture no dura chese mu amanya stomach ulcer no eboa papa etu ase saa so na Gasto mixture ekoba ne se bia wudidi wi a bo se na oboa no na ye wo ya anasa wudidi a ye se indigestion asa aduane ne giregyina bo asa peseba edro no Gasto mixture afei diarrhea ayamtuo na sabi abehwe wo so a eno so mekamfo de kire wo a obota hyehye wo ene wo a wafu emframa wotayi mframa basa ne kwe na gu nwo ne masem Gasto mixture do papa emframa ejina wo yemu nyina ebeboa wo na etu ase de ama ye etana bruso elti omontaho Akoma FM 87.9 Kumasi. We are not going to be wrong means be. Now what it yes, I can't say a friend of Mexoplax mixture, and also so the men's dear chest and the NHS and the menstrual pains, and our face to menstrual disorder. About feature quantum queer, a dray, and I come for Ediama. Also, so I said, we are ready to fetch me. One name was a catwalk Saba said, before what Benny Nada, a Mexoplax mixture, and no any do a dray.
ebuso ewo Kumasi pharmacy shop and afe herbal shop akese wo ha nyina da ubo wura ho a wo so pe gasto no gas no and na ekwe ka ho asem and afe menso plaques mixture ebebo papa dodo to friend 0248778899 0248778899 3P garlic mixture eyedu papa vitamins ni minerals ahemu ma garlic nkwa e na wo mo de aye ensuo bi anim yamfa nkaja emu ahode no ejina mu kama 3P garlic mixture eyedro ya chese eboa e ma de ni ntine mo asisie ebiebie mu kama de na akoma emoyi akoma no betimi aboyie de na akoma eje de hwinhwim eye 3P garlic mixture afa wo pedro beboa ma immune system eja na naso abeto pressure so na afa so kura sugar level no ate so de ama wo a eye 3P garlic mixture de ogunsu a wote yi a ene de asthma ya de etete no eye 3P garlic mixture every pure natural eno ti bomodin afa bi na hye so sa edroi ewo glass tuom eno ti wato bi a fasi yie enam se ehwe a ebepai ahye so de no wo mo e de garlic kokko ena ato ho eno ti wada sa ni bia wa hoto so eye 3P garlic mixture 0201000021 0201000021 Congo ointment was say Emma Obebia your besima angasa Congo KONGO eye Congo and sawa Congo onana obiti ni turumu so hia Congo ah no otie no we are na sa hohomo ni bi gina wachi wasi hwia hwe asa ibu spirit ni ya me ba hwia hwe ka hwia na go awo we do aji so hwia hwe ye ready naekuya eye Congo ekro Congo nantama propro eye Congo grati ukakawrewre Congo wojari wi akasa piati egu no so eye Congo wo ba akwara no diaper so afa Congo na tefa ne to so ahono sade be ya akwara de to ho enye basa Congo ointment eye kama se wo ba ya de siesie ahemfie ho emanioma koyie fine e wa ahemfie ho e de mai eno nti heba shop bia wo kwa wo se upe Congo e mama nyina ye masima ankasa 0249017101 0249017101 Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers are Joshua, bed sheets, blunt curtains, original curtains bar, TV strips light, epoxy chemicals, waterproof chemicals, stickers, sofa covers, wall frames. Dewa dudomo ehona benyano ebone ye kama. Nienioma efe pa wonta nhye bi wo baabi a. Eno ntia to fo no mko Alaska ho mko to bintom. Enam se ho no kwa wateso na so atimi akoton enya so emfa so kuma se owadum Mrs. Anocha Brosan no a eben Prudential Bank no ya Alaska. It was 0554114878. 0554114878. Nyamisha papa amasapo dia kodwaso yakoto ade kakra abahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade nu a ene wasugu so wuti ye ne samonyako ene start ye ne kafui no papa kasa ye pa ya asumdwe sabaya ye betumi ehunu ye ma no mamenko na menimi nuabe men ento asobema na odin Pacho ye frame Kennedy Echampo. Kennedy Echampo wa hene na free by. Pacho me free adwoso Echampo. Okay, ewie. Pacho ewie de boko. Pacho madam asema me bekan. Isiro mpenifo asema no fuma. Akoma FM 87.9 Kumasi. Pacho ye frame papa wo me Kofi Echampo, Tesco Kennedy Echampo. Pacho waka baby. Pacho me papa enua wodi ade e frame Kwambo ache. Ono so wo kwamo one me di a enoma bi a ntwa yi na mte madawo man pese me de banam di bedan atiefo pacho me papa ebra me WSS na papa be fa me we ya creator driver eti menene nante 8 years aye twen kokoo se hwi kuro ni nyina na ye ko ni nyina ti mele kakra na me papa ka se mahunu ka ne kanto wo be fa me ana o me ya fa me wadwumam nti wana me papa ye na dwuma no na ka ni wo nti me di to me papa ni se ye nyamfa me de a o ma me mfa me mo driver fo na o mtwe abonten ka no mo nso mo obo ame kakra ti na me no mo nene nam ti saa time so me ne me papa di nsa wo so emre kakra bi na me papa ka baabi
me papa yale nti me papa yale ye no ana me papa frɛ me ka kyerɛ me so yale na nam so papa na say yale na ye be ne dan ana so me nwia ba ko aburokyire na me nwia no ebre bia me hia sika bia sika de wodi brɛ me enti me nya botre enti me nso me transi hu sɛ da bi me na me ye ba pani ti me ye ba pani ne de wo sɛ me ba na me papa yale a me ba na me betu ho anamon man papa ka kyerɛ me sɛ wa frɛ ne spiritual father wo si obewu ana wo ti papa o spiritual father ntimi nka so obewu no so ono ankasa hwe te bia na owom na onya nkwa biem ti saa time so na ma di driver bi achi kɔ Burkina ti free Burkina ne be duru ye na me so afrɛ me sɛ o papa ka baabi ti wana me frɛ me papa nwia kwambo akyene sɛ papa pacho ye se me papa ka baabi na ampa no so o papa kra ye na free ai konfo no kye a ye di ne ba adwo so mo akyiri bi wo na ye di na akohyem nam so na saa na tie da ma betena kwa ma otwen enti ambulance ne be duru na obie mam no so ye o papa na da wo no na me ne mienu na di me papa kwahye mo akyiri ye di me papa kwahye mo akyiri wie ye no abusuafo me ye hye date emi ye ye as 2018 okay abusuafo ema mo ehia mo de ye ne hye date me pacho 2018 na nia wo mu wie ye no akire asem no na ye pese ye ka ho asempa because abusua no ha ye nua bemei eno ene ye pese ye bia ni chem nyame ya dom okina ye bedo sa asem we sukọ na ye pese ye pa ho ntoma kakra bi ma wo hwe de ya kyekere ahyeboa no emu aha ya Akoma 87.9 FM ma bedwafo Akwaba ekwi Akwaba okay evangelist Akwaba and Pastor Julius Ondodo no oko hospital na wantumi free one until wantumi ameka yensa nti na mo ehu no nti wo bompaya na wabobi ede amano Ondodo ne kakra nipa de se yare de ne ye nenam ya adwuma yin so de agya adagye ni mahomegye ni emu adwendwen kofo nsam adwendwen bo kra woda wontumi na stress no ho nsem bebre adwuma na emu nsem bebre program na nsem bebre na ayi nkonya yi ho ayi plaster ye o ma ya wie no o ma ya de rubber achechere no Oma bona bombelet nti say ana me ka so mu be kukura akwani abre fofra me ba ya de plaster na be plaster ho ana me say ya samo etiefo ya chiamu wate na ya hwe yi a ya ba adwuma ya chiamu why ya ba adwuma wa ba bia wo bia ya chia ya hwe ya beji ya ni so omo de protein bag da share ho no de solid from ho ya friend say Marco ya ko sami ene kafu ya sam wa ha ya ba adwuma ya bedi no Marco sami ubedi o se say o ba re ya emmanuel mo pe kwatekase no mo mra energy ABC ha sami so was ajan was Debbie was see kwatekase de kuta no na o pekura na ne se obetumi de amakura ama na no be so pra me ba no etu wo hwe na se eja kwatekase pe ba bi fa ho fa me sro me mpasem bia ese woman din mama din na so we do no na ka Marco we do nyam de ma no no na ka saminya wa bo we do no na ka eja bulanka eja de emu eduro ye de yesrewo oso wudi ba ko be di mienu pa no se emebu ye twemu emebu ye besi asie wi de besi asie wi amanu se ya no mo po oso obi microphone so mu ya ne number and some numbers obaje nya numbers enye numbers ketuwa Yoruba man yo ye de mbo hunu ni na wo se wo se won tua wo obi se ma I like him for the number mama wo se wo bisa se sami senka se de ma asem ye wo de ye ma 1000 se de si ye wo de senka ye si aborosan was me de mintua o dabi de ma ne pena mintua de ma ne pena ade emu eduro eja kotekase
die mu aduro no na ma ne pe eni yen kwode e de be mako minam kai sa me na kai e bebre ba sa me kai de kai enu kwa na kai o me kai bebre na me ba se me cheche ba me cheche me bi so ye nsam o ensam na no e de mako na so wo be ye ne dan ade a na ha me ne se enne ma me kan kire mema bim efie bi wo ho na wo kɔ ne yenje wa enforce nwuram enforce mfo wani nkoshem. That's the whole message. Na wo bebre eno ano no. That's the whole message. Efie bi wo ho na wo kɔ. Don't make an attempt. Na yen welcome me wa. Yen welcome wa. Pe baby fa wo gina because abrabo na wo kɔbɔ no oba na de we adikuru nti we wura fie ho no. Wonya nwie ye do and die woni na ewu it is baby wo wura no ye ma wani gi a sign ememe bi wo ho amedwiri wo mo ho amenti ase wodi wo be ye chidi ne ko na busua fie ana ne papa ne maame ho wudu na papa ne se abrante wo be ye de wo mfie ha mempere so dan wani ko baby me bai me mpese woni ne betra ama mani kosua ehu obi si efie ho de wo mo wo ska enti media hwa na mi wura media media oba we de minti ne huja yo hwa na mi wura wo ko pede wo ho wo ko ho ko ye dai oh ne ha wo nyina ni o ana mummienya huhum mewura huhum ye wo honam ani o ye te honam ye nam honam na ase ye nyankompon wontumi nwura obi huhum a adwene we nyame ye ne sese mamiema no ankasa na hunu de hyem o etisa me dabi se na me se me kokuma akọ no mamiema no anka ankere obi obi anim na obi amọ na mane amano a mekọ akoku no kuya soja foyi eye dia on ka kire obi wona adwene ono na tie pa so ade che no ayeku obeku eye de ya wo beku gise epie firi manu we ba na makwa ka kire obi se Ishmael ne mesi meku maako na Ishmael ya fast aka kire maako se maako wo ko no si na na epia wa heya na wodi ni duru animu a wo be de obeku bush road no obeku wodi ni duru bush road a obeku manku ni bush road so kra ya roro glass meku ni wo inside meku ni wom gise pie manu aye de aba inti fie bi wo ho na wo kwa ema mema mfa omo akaka bensam media mechiri mema mekọ media wo ye hwan menini besie ni menini betwe me patwa ye ne ba no aye ne ba ofri na ade mu ne ba aye sede wodi efiri wodi mu ba aye no woni di akire no aye saa woni ni ntumi ntwema nso ma ni nsi da wontumi ni obi papa ntwema nso ma ni nsi o he wo ye dan ne na wonim ekwankora wo ne ba no sede wo ba wo de ho ban no wo hye wo de nkom e na omo ba aye eju wo so tumi saa so no no so hye no no so de ho nkom e na ne de ba aye into wo tumi wo ne ba so enti se papa sei onya aware na wo twu mu ne betene ko ye pe enye yiye jese papa de ni nshira edi akire se me bai be me ye odi na ba fie o fata fie ha enti me ne ko a ebe ye yiye enti me bai me hira so ama woni eno kra no se empena twe ne eye fe papa na ka tro de odi bebe bia afa bra mesom papa na yes enti me fa meme bi ahomaso dodo ma ye kan kire meme bi ahomaso me de me kom woni mfia me firimu me ne bosoma bompu ni mpu mabonsom kwaje nkwara ne ma we ana snap ya wo de baaye ma ne kwai entu ni na se woni msu ya hodo wo hu wiase ma ye nkwa ne nkwaje mra sa na kwa bi betena ha o se wo wura he mi wura he nsu ase ne ho ahwan nyina ekofi sei ahaya ne eje nkwa ahaya ne beje o mama wo ahaya eya mu susum ye mfa de ma bi hunahuna nipa bi mu susum ye mfa dipa hu ania ma bi na de hunahuna nipa me de ho ahwan kokoro manimu a me de daba ye ho ahwan hey mum ya nyire ye ho mum ya nyire ye ho na nokre ye nokre wai ye kai nokre eye nokre ababa wana wudi na chi saa no ne papa ani nye ho sai true baby a ye to ahomaso nyina to go then you come down na wanya ne awo pe no anu ne ya bre no yeah you come down no wanya ne awo pe brafom yeah wanya ne awo pe bia enta wo mama so baby se wo ko bunkotodwe pacho na won saka wo ma yes sir no spoil work na wo ye de ya yes sir no spoil work dabi
It rather increases your salary. It increases your position. You brain who was here no. Rather man so. Na do man who so no nyame brain ase. It is more now obia when he di bre me catch now. Obia your manager when ne adwuma ma na ne fie. Wuduru ho aye ni akora bia ye dai. E wo ho wuduru ho afa de buo ye dai. Ama no. Obi wo ha na manyini sire no na manyini sire wunyini sire no na ye dai. E ye na adwuma mbrofo. Wonim sire wo. Eti ne yede na to ho no. Eti ne yede na agina ho no. Eti ne yesi ade we wo metena mu nye. Ma akwanim ye enti ne yesi wontena ha na onye. Yenim ye enti ne yesi ye ntena ha na yenye. Eti de yenim no ma ye nkyere o. Ne jai se minim ana me ya na wo de be betena ho metumi aye. Me no wo de betena metumi aye. Ya do tena ho tumi nya. Ma me ka no kora nkyere o. Anafom adwuma no anafom o. Ade bia anafom enipa mfanse ye tirim. Ade bi wo ha e school, ade bi wo enye school. Ade bi wo so e school, asese wo de keka ho. Na ye na odi wurawuram na oyi bi firim wo. Enti wo bra wo ho ase atia. Mesro jai gaga isem no. Jai bukulon sem no. Jai minim sem no. Na to wo bo ase na sua firi ho. Na wo kire wo nani so yie. Na watumi awie yie. Na jai se de be anu na ha ye maako. Enti se bra yi beto ne bo ase. Na enne case na wode abra ye no obeja ya maye ye hu adwuma Nsabe kanema o say ye bewie no kra papa ne kan me ne no ye bewie the last you know asama me ne said ye sini na kasanti wo so was said ye wo sini na kasanti yes ye nim papa ne that but kasa ma ko sini ne kasanti me ye die sese me ye de me ye eti saa so na wo so bra wo ho ase na wo to wo bo ase ko ya anka papa no be ye enka se wo send sika me ma me kan kire me bi no wo tena ba bi na wo send sika ba akora no ye sika na etete no bi enipa na etete no so wo mu nsi wo kwa wo send sika yes the kwa se ma no me hene ba enda wo kra no se ma ko na wo ko ho ache na wo so be yes me sa na o nanka wo ye wasede ache se 1 year kra mu de ma akoma me fa no 1 year enkwala miensa 1 year enkwala miensa kafu ogina so osu because say no wagu nanimu ase ade ya ne se be ma de kakra bra wankeye ensam ne dolls se mentwa so ayempon ne maako because ensam no me wo mu nchechire mu bebre enti ye dwai atoa papa no yetene na ase yatena ne na aso onfa ncheye entwa yie de samete ha keke nyina ne entwa yie papa oni ho kwan se na no tera wo pesoa because o pede mayi ankese se o han dan na odi nkola ne tena mu oba odi nani aye de enhu no ni nyina wanya bi enti papa ye dwan toa adwobra wate efun a ene ye minchimo fine thank you ya baba wate minchimo ya de echo say ye efun a ya pa omo chew esa ya kwa papa okay ana madakuku ki ya baba ho facha ye yesra ujai maye right ya da ya kwa mtiba me ya bako ya bajuma eno uko njira mele kuku mele jo miti uko adana na uko na mu se mele kuku mele jo ma ivi unsa wo de wo kromfo ni kasa ni nyina abra wai na ma ko beken kan ni nyina agu ho Marco ye nka bibi nkyira asare se ahobrase edi nipa ko akiri ahobrase edi nipa ko akiri e na kasa nipa wanum kasa me kasa mbi wa hada se wo kwa aware oba wanum kasa nye de wo nkwa anye de watopa nye jai menko ba man so awo kwa aware wanum kasa nye de wo mra wo ase jai atopa de mi nse ye wo jai enko na kweka efi a wuwura mu yama warning de edi kan se menwura ho ono wo de ne ba se na medical na wo awie nti na enso what sai enti ka ba ku na ne wo twa so wo ye be ma sebi wo ye badwema nyanya kaka bin sem na tutra sem ena mi free ha ena mi se mi su mi free fie ye wo nkonya ena nkonya no ne wo nyina yare o ena nkonya ni nyina yare wo mu nsa wo mu nsore uzu shimu wunya mfa top ni ko hwa ba kokora nkoto nkonya fie so na fe no akọ fansa wo de ko hwo mbe hwo no wo be ma fansa no ko se wo ko nkonya fie bomba bo na sare enko fi se wa wo mu nimo
enko ho so no na bra wo ho ase na papa na wa wo ba no fa na ni die ma no fanti kasa wo se watia me poma ho wo sa ye wa no papa wo ko fa kola no wo ne wa fa na ko kire no wo sia no ayi GBC e na ne kekan ye e na hwa mfa mfa hene yire mayi won watia obi poma ho wo fa na de e de na wo wa ma won se me mpaw e ma it is simple ti ase ne ko baby sebi nkran e ma no doso ne pe foforo fine oba ne be do we yi ni yam de ne papa kan ye bia me ho kwa na me ye anwona fo ma na mama se onya ti ase ma so no ne te ho a tam na me twempana ba ko bia me nya no me si obeto se wo ba hye ho akuya won kasa wo oba ko boko e che no asaba that is your character so who tear sister voice or they kasa wo yi ni yama wo ba wo na gira ba bia enye na wo ya won ni pa gira ba bia enye so na wo sa ya kaka bensem na wo sa no emwa se suban we ye wo ko tre kitora gini man ba chi wa hwe ekito wo munye wo na na no mo hye ayifo wo munye wo mu ma no then on TV so ba hwe won ba chi wa hwe because kaka bensem ye mfa nwuro bi afi na wo ye bema wo nya bema wo obi fie efie bia ni mu asem enti wo kɔ hɔ no ye de ahobrase ne wura hɔ ya nye wo kura na wo ahobrase sunti ka papa ne hunu first day kura na wa anyi wantum no ka wo be show bibi ama ka wo because wo papa panyini wo di prosi a che e de abetina fie bɔkɔ enti nie me woni mu no wa enipa suse no wo hia bebre so no enti wo kɔ na de wo ye kyerɛ no na ompa misra o minua san na bra form ene enkola ye kɔji ade yi aha dodo se ne yenge ye esiram kura edi ni dwane ye ade a chi na nkola no wa etinka eye kwan kitu abi so ko form kakra sare eye obi no wa form no for years o fi ye fan say for 6 years kura sami o wudini bia sami form so den ke hwe mapa ye nyesa so for all this years no kura say 4 years o say na wu hunu nkola ida kapre bank order nti e de no mu didie eye obi na ma o maduane die and just go to that person akwaya na pampam se kwa be nkroma die ya wo bai ye kan ya wo bre no ho ase ade chi boko osi bronya nkola iba no ho be di bronya kama enti enua be ma ye sere wa abrafom ayi obi no afom no ne anu nipa kro no nka na on release o mama for you know uko nyina nkola imi ensape o enti se koduru ba bi na se won sa nka nkoda no a na se wo be ma de ye ntwa wo de but the ben na obesa ba wa ba start so no ye be srew ye papa nso ye srew a eja efo nyame hira pa say uni say uni problem ye be ba na so bi na fe ye ba be se na kwan asar be fa so ade sa be kan ne ba no ene amamre bia wa ho no obaye na ade na ne sa kan ne ba o say asari aka wanu Samuel nam ka say fe na asari Samuel yako yo okay enti ye be sre no na abrantia ne sa aka ne ma na eja bema ne ma ben na ye aye fefefe papa ya da wase ye nua ba nso nyame hira no pa nyame hira no oni bibia woni mu na mo ni nya se nua bema obekofo na mema to calm down edin se beba bebre no wase pa dabi ye ntumi mo ye dwuma no sa na ye no wodi ano brebre na wodi enya ne a wo pe ana me ka yesa ense adwuma o because fuma kodi ba ye wo pe wa no aduane wo pe ba bia hye kakra unya hye wo wie dia afi wo hu se ena santika sa se ye totumi a fa ma me abre osifi fa no ko munye na mam tumi ebi na da se ni ye bia se wa ja be kuko ye so afi da o kasa cross wa na moto aba wo beto ma me amanto monto ma me so ye wa o case enso wo ba first in there misra mo mon so me hye mon so ni na di musika sao enipa bia o nipa bia ye wo pe bi wo hu wi a wa wi ye nua be ma o pe o ma every bibia o be ye e dem kola no be fie no yes ro ye ma ye ni adi yo ye wo ba bia ye ni adi no ko bia wo hwe wo makama wo ye obi bia but papa e dem kra na sie obi o cross wa anye me ba no wa de sika de wo de ba ye be je enkra no de me ma wo hu omo eno de
Yeah, no, but Bibia, why not said yes, Papa be walking Sana, say your program no show. Papa, baby, I was your cough from your Sakadia, was your Saka. Was your giddy, and a violence and so and also we love violence. Tinia the cost of the Bibia, come on. Yen try your hoka, Emra. Ana yenfa course no yebekwa omane so nti chirato we na frɛ na nso kire wa adwene 0322498035 0322498035 0243114497 0243114497 odini ba bia free efra me tuoni Tuoni bottom power. Yes, after the bottom power. You must say the mamo mo aguma mo ye de boa. Maa Akos we are there. What say abrantie no ehunhuna no here that snap. E de bet na ho de be you grema mu. What say crazy for there for me we ni o ma kire o mu ni ma bia ni so nti abrantie ni si fie ho no a we so ni so buy into no catch and say more to hope you we na ye when me penny more 73 years ako why are there na boy no wonye wonhwe ni hu ye ne kase mu on first hu na nante na ye ni penny na ne de hu na eko mu fie so hu tin fa ni ha kwa pension na fie nti wonhwe ne nante ne shu buy na brabo fie pa o se papa ne kan say wo se wa kwa America and so now no could be any idea. Any into one and an sankan and ma. Yamin Shiramo. Bye. Bye. We didn't be a free. Hello. Yeah, Maa Akos, so you be Afida and I'm the mamma. You see the program, Baba, me further. In fact, Asama. Mokani na na mimi adema oti hono na mpesa mitache nse onti de mukano oben hwasi ahumbrase eye bebre no okana kwasoso de mimi na mismasa aba ewo na kupon hyiram de be me da say odin ba bia afefi mommy sebe mommy de eno na ne timulo mo so hey I said, no, maybe a strong papa na abahono. My yard, my mentor, Prophet Wine, Namenka Maa Akos, my former pleasant trustee. And the 24 hours, they are not able to Namenka. Nah, American maybe I said the American. Oh, the Joba, yes. So said, if you be fair, Penny Papa, I'm an Asian Suina. But Yamiadom, not also Ma, I have the threat. The Maa Akos mo kantinia nya botre na ta dia bo meyese nstrao e se empan emi han enkwa prenke na krum e bi ade dia no e ya botre se ka anu brebre e ma ba ye de eto that is we ofu kan bi se ni pa no kwa no to de ma ana so hu eni hem ni ma principle no so a mo life no ye se wo challenge a men so me ma on challenge o na say bibia ma nkwala no ana papa o hawo dia beto nkwala ni so eti e ka o tell me nia o ma na o pe o se de oba ya me mo mi no mo ne abeda ko kan ma ye mpa botre da bibia dia botre yi nkunu mi die atede wi ate na mu nyina akwa no ma ka akọ bo ma ko yi ni pa ba ko na hu na ni se ni de ehene acho tugu kwai na o ma ne dia kun die eni akorokoro e mesene e da say we didn't be a free. Yo Maa Akos ya 1937 ikiawo ejo so nwa bagia fo nyina na be ma no o me from ambra from na mo nchan na ensibo te ono ni ma no a oji won se ekoba se te ma wo na se ono ko ware a na se ono eye nsembia ndi o ba pile to amra from na siwani de yakwa no boko nti omlen pempa na omlen wase ema na selo ile ma semano that's 19 udi ni baby afefi ma ko good afternoon
Okay, young choir. Maa ko no same no wo hwe de hu tell ya na ya me papa evangelist o di ati na bi tin so de tell me bi ko ni je and my father carry and me sin and my boss ku e de and but ya say you as a man in the banana or one that who is now to mum to mo ni be going to say o the man me ka sa ma ko yo ba o tu mo ti ya because also no be so na ja e bi ni ko so de o tan na mo hwam klani na ko mo bi tayi to be mama na klani e sa me ko ya de e ti ko one day ko won you can to the ko enko na wo ko tra be dia ko no bia sho mama na ben kai because say bi ta to bi de bra o ka ya fama na atena na so ba na papa so yes na ncheyi ti bianca we de ya so ma papa no na do betra ka na ya brofo so ba ni papa ni brofo na talk you don't talk like the brofo for ta talk la talk ka yon ja na atena on pija ta sending kana e ko na bi ko afu ba ko ni na mi lejwa we didn't be afraid. Maybe I can because I feel something. Okay, young. Because I brand one other cry. So I didn't know over some old snap over. And to on uncle from Namunka be my non and Sankan man, the Darcy. I mean, so we didn't be afraid. Hello? We didn't be afraid. I can look at you my father say. You're the class very much not for money. Then I see. Where did you see? Now, my doctor, that can I can't you know, you. In Chirka, Kana. I do not why you have to say, you're very bad for the food very easy. It's only not a subject of some couple of financial. Now, they see some coming there. You don't see. I mean, and so, Mammy Fadio chat, so didn't be afraid. In your papa, of a quite, papa. In your Bama, some more coffee, I see in a tank. In your Bama, man, what big of when you are when you're Jimana, Minchi, Akufiat, Menina. Miniaba, yeah, catching in your beman, say, a mashe and your casa, and then a mashe and then you da. Uber take a video show, a casa, Nelson, you would get your barn in the bush of one. I know they went to me and count. If you see your bemano, so be so bad, and your casa, any beer, would see any my say that they know hearing you. So be who bow bet you when you are so bano, and we may hear. So, and your casa, no mamma, and me be muso, and my say, yes, see your bemano. Did you open your me say, that trouble would be so, no one pan to them and I tell. So, it's your tremor, won't cause some radium, won't put that trouble formula. Na mo pa so ne bana chew na wadi asono ne bana wu pa me da se me ya ba papa bi me da se papa wona me di wu twa to homa ne so yesenso ye bre na so me di e de Maa Akos o te pa ye na na akuanka evangelist o te nka Ismail na ye producer na ya e de ko YouTube na Facebook no ajonkojo ya wo ya wo ne yenkonya ne abebo ne plaster no aha nyina ne yedi mu nyina mo se nyame ya dom a wo kira